Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhe Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhe Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto aman thogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo, kaham khe grass carp bo tongo, kaham no. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rangmari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto aman thogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp bo tongo, kaham no. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rangmari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto aman thogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp bo tongo, kaham no. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. Kisa rangmari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlaidi dal bidal beremni achar. Rangmari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona, manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto aman thogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham no. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. To try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition, jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom boromno boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto aman thogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhe Chargoria village, Pranab Vidya Bhavan ni gana. gana o leak tongo kaisa, charta leak tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate o no manthoknai. It all grow that courage to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন আপনার চেয়েও আপন, জুড়ে থাকে এই বাঁধন আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ-অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers pho chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tre gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage. to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abusa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhe Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজ সাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tre gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka, joto aman thogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham no. Tei kom rot no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate o no manthoknai. Things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocobin, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto aa mano, katla, rui, milka joto aa manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham no aa. Tei kom rate no manai, kom damwi no aa manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, ah jaga no manthoknai, aa kom rate o no manthoknai. Things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Koktwi salo Chandrapurni twi lomjak amchai berainaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajib Bhattacharjee, AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Nokhuk twi lomwi biyalo klaijak lukurok bai kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Saidrani twi bangmani bai kami amchaio kasaka twi, twi bisingo lukurokni nok huk tei lahar lampra. Biyalo klaijak lukurokno rescue khlainani bagwi habao ongkhorkha NDRF, SDRF tei AMC ni rescue team. Phiyokjakha kainwi siba relief camp. Kainwi siba relief camp o borok tongo 6000 tong kosong lukurok. Chasal horo Rajakhor Agulini Jackson Gate amchaio lamani watwini twio kuphungjak mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Amchaini lukurokni khakamung watwi phaimani bai twi lomani bagwi lamani pillar o pherang kusupjagwi thwikhana a borok hwnwi. Watwini bagwi pillar sakao boundary wall kuwagwi kwlaimani bai lama kwcharo no kwchaui tongkha Dharmanagarni simi Agartala phainai demo train. Abo bai damba romwi lama kwcharo no bathagwi ma tongkha train ni passengers rok. Parimung chasal horo Jogendra Nagar rail station sokpaiya sini rail lamao. Saidrani twi kasamani bagwi twi bisingo Chandrapur amchaini Assam Agartala lahar kotor. Aboni bagwi mwthakjak thanglaisu. Lama kwcharo kwchajak sai sai malkhung jal twiwi lama kwcharono arom laikha amchaini lukurok. Traffic police ni khoroksa DSP malkhung sonairokno khuk sitra tikhlaimani patimungno kitingwi Koktisala Agartala Udaipur lahar kasulaikha malkhung sonairok. Abo bai lama kwcharo kwchaui tongnani nangkha kwbangma malkhung. Patimung Udaipurni Brahmabari CNG station bwskango. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Chandrapurni twi lomjak amchai berai naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajib Bhattacharjee, AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Nok huk twi lomwi biyalo klaijak lukurok bai kok saka hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Laithani swrang salni simi char sal jora watwi kwbang phainai hwnwi Nobar Twibar bedekni bwkhaktwi rwjakmani saklaimung. Abo haikheno char sal sarini simi thakphlaiya khe haste gwnangwi watwi phaimani bai twi bisingo hapkha Rajakhor Agulini hakche amchairok. Kwbangma amchaini lukurokni nok bisingo hapkha drain ni twi. Aboni bagwi biyalo klaijak lukurokno rescue khlainani bagwi habo ongkhorkha NDRF, SDRF tei AMC ni rescue team ni adongrok. Salthang hangkoro simino phiyokjakha kainwi chiba relief camp. Aro borok tongo 6000 lukurok. Phiyaba relief center o kwrwi nangmani chamungrok kwrwi chwrai bwsarokni bagwi chamung. Kisaswk relief camp o khe kwrwi nwngjaknai twi kaham. Koktisal Tripura Chandrapurni twi lomjak amchai berai naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajib Bhattacharjee, AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Nukhungo twi lomwi biyalo klaijak lukurok bai kok saka hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abo haikheno rescue team ni adongrok bai kok salaikha hasteni montri okra. Haste habangni bwkhaktwi joto beremni nangmani saktharmung naharjagwi tongo hwnwi saka hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. গত দুদিন ধরে প্রচুর বৃষ্টিপাত হচ্ছে, শুধু ত্রিপুরাতে না, সমস্ত নর্থ ইস্টার্ন জোনে। আপনারা দেখেছেন শিলচর, আসাম, মানে আসামের শিলচর, তারপর অন্যান্য নর্থ ইস্টের বহু জায়গায়, অরুণাচলে প্রচুর বৃষ্টিপাত হচ্ছে। সেখানে তো আরও প্রচুর, মানে ওখানে ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে। ত্রিপুরাতেও এখানে আজকে আমি এখানে এলাম, ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টে কালকে এবং আজকে মিলে প্রচুর বৃষ্টিপাত হয়েছে এবং আমাদের আগরতলা একটা সুবিধা হয়েছে, কালকে জল কিন্তু এখানে জমেছিল, কিন্তু দেখা গেছে জলটা কিন্তু সরে গেছে, মানে অর্থাৎ বেশি পরিমাণে বৃষ্টি হয়েছে, কিন্তু জলটা কিন্তু সরে যাওয়াতে একটা প্রমাণ হয়েছে যে জলের রাস্তা বেরিয়ে যাওয়ার রাস্তা কিন্তু ঠিক আছে। এটা নিয়ে অনেকে অনেক কথা বলছে, তো এখন অব্দি এটা আমরা বুঝতে পারলাম যে না, আমাদের কিন্তু একটা সন্দেহ হয়েছিল যে এত জল কী করে জমবে। দেখা গেল কিছুক্ষণ বাদেই জলটা কিন্তু বেরিয়ে গেল। তো এখানে আজকে এলাম আমরা, আমরা শ্রীলঙ্কা বস্তিতে গেছি, আরও কয়েকটা জায়গায় যাব, প্রতাপগড়ে যাব। আমার বিধানসভার মধ্যেও কয়েকটা জায়গা আছে, সেখানেও আমরা যাব। বিভিন্ন জায়গায় এখন পর্যন্ত প্রায় 24 থেকে 25টার মতো আমার কাছে যা খবর আছে, এখানে বিভিন্ন স্কুলে তাদের থাকার ব্যবস্থা করা হয়েছে, খাওয়া দাওয়ার ব্যবস্থা করা হয়েছে। মেডিকেল টিমকেও আমি বলেছি নিয়মিত যাতে এখানে আসে, এদের পরীক্ষা নিরীক্ষা করে, খেলতে যাতে অসুবিধা না হয়, স্যানিটারির ব্যবস্থাও যাতে ঠিক থাকে, সেইভাবে নির্দেশ দিয়েছি। এবং আমাদের disaster management, SDRF, NDRF, এরাও কিন্তু, এবং ভলেন্টিয়ার, আপদা মিত্র যারা, ওরাও কিন্তু তৈরি। তো সব মিলে আমরা তো এই ধরনের দুর্যোগপূর্ণ অবস্থার মধ্যে আমরা সবসময় আমরা জানি এই অবস্থার মধ্যে আমরা কতটুকু রেডি আছি, এটা সবচেয়ে বেশি ইম্পর্টেন্ট। আমরা সেইভাবে আমাদের প্রশাসন থেকে, আমাদের আগরতলা মিউনিসিপ্যালিটির তরফ থেকে, আমাদের যারা কার্যকর্তারাও আছে, তারাও কিন্তু প্রচুর পরিমাণে পরিশ্রম করছে। এখন কথা হচ্ছে যে যারা এখনও ভাবছে যে ঘর ছেড়ে আসবে না, তাদের কাছে আমি একটাই নিবেদন করব যে কোনো রকম সরকারি যে নির্দেশ থাকে, সেই নির্দেশ মেনে ওনারা যেন একটা প্রপার যে জায়গা, সেখানে যেন নিরাপদ স্থলে যেন চলে আসে, এই আবেদনটা আমি আপনাদের মাধ্যমে ওদেরকে আমি করতে চাই। কারণ পরে কিন্তু অসুবিধা হয়, অনেক প্রবলেম হয়। গত বছর আপনারা দেখেছেন কী অবস্থা হয়েছে। তো আমি একটাই আবেদন রাখবো, যারা এখনও মাইকিং করছে বিভিন্ন জায়গায়, তারা যেন চলে আসে এবং এটা মানে প্রপার আশ্রয়স্থল, যেটা নিরাপদ স্থানে যেন চলে আসে। পশ্চিম জেলা স্যার কয়টা শিবির এবং কতজন লোক এখন শিবিরে আশ্রিত আছে? শিবির প্রায় অনেক জায়গায়, আমার তো বললাম একটু আগে, প্রায় 24 থেকে 25টার মতো, হয়তো আরও বেশি হতে পারে। তো সেই জায়গার মধ্যে এখন অবধি শিবির করা হয়নি। যে নদীগুলো রয়েছে, হাওড়া, গোমতী, এই নদীগুলোর জল কি বৃদ্ধি পাচ্ছে না কমছে? না, কমছে? হাওড়া নদীর তো অ্যাকচুয়ালি হাওড়া নদীর জলটা তো আসে পাহাড় থেকে, বিশেষ করে আমাদের বড়মরা এইসব জায়গা থেকে জলটা আসে, এখান থেকেই জলটা আসে। তো এই একটা অসুবিধা। আরেকটা হচ্ছে কাটাখালে যে উপরে জলটা বেশি হয়ে যাওয়াতে কাটাখালে গিয়ে জলটা পড়ে। পাম্পগুলি সব আগে pump more or less Agartala শহরে সবকটা চলছে। একটা জায়গার মধ্যে এটা মানে ডিস্টার্ব করছিল, সেটার পরিবর্তে আরেকটা পাম্প সেখানে দেওয়া হয়। তো সেদিকে নজর আছে, মেয়র সাহেবও আছেন, আমাদের রাজ্যসভার সদস্য রাজীববাবু আছেন। তো সব মিলে আমাদের সব যারা কার্যকর্তারা সবাই কিন্তু ঝাঁপিয়ে পড়েছে, পুলিশ বাহিনী থেকে এবং আমাদের স্বাস্থ্য বিভাগ থেকে, ডিজাস্টারের থেকে আমাদের সেক্রেটারি মহোদয় ডিজাস্টার, উনি আমার সাথে আছেন, ডিএম সাহেবও আছেন। তো সবাই আমরা নজরে রাখছি, তীক্ষ্ণ নজর রাখছি, যাতে কোনো অবস্থায় কোনো জায়গায় সমস্যা না হয়। অন্য অন্য জায়গার পরিস্থিতি কীরকম? অন্যান্য জায়গায় ত্রিপুরাতে আমার কাছে যা এখন অব্দি খবর আছে, কৈলাসহরে একটু সমস্যা আছে, বাকি এখন অব্দি তো নিরাপদ। তো আমরা তো বলতে পারি না কখন কি হবে, এমন একটা অবস্থা। তো যাই হোক, আমরা তৈরি আছি। Abo hai kheno salo dal bidal relief camp berai naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharjee, AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no relief camp o chamung nwngmung manthokyani jwngjalni kokno sai khwna rwkha relief camp o tongnai khoroksa hamjwk. এইটা ঠিক আছে, আজ তো হয়েছে, জানটা তো বেঁচে আছে। এই বাচ্চাটি যদি না খেয়ে রইছে, কালকে রাত্রে আইছি, কালকে রাত্রে থেকে এই তো আমার আমরা 10টার পরে আইছিলাম। A salo watwi bising bisingno twi lomjak amchairokno berai naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharjee, AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Kwtal khe watwi phai phirya hinkhe daktino twi lamogwi thangnai hinwi kok rwkha lukurokno hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Rajkhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Saidrani twi bangmani bai kami amchaio kasaka twi, twi bisingo lukurokni nok huk tei lahar lampra. Biyalo klaijak lukurokno rescue khlainani bagwi habao ongkhorkha NDRF, SDRF tei AMC ni rescue team. Phiyokjakha kainwi siba relief camp. Kainwi siba relief camp o borok tongo 6000 tong kosong lukurok. Char sal sarini simi thakphlai khe haste gwnangwi watwi phaimani bai twi bisingo hapkha Rajakhor Agulini hakse amchairok. Saidra twisani twi bangmani bagwi kwbangma amchaini lukurokni nok bisingo hapkha drain ni twi. Aboni bagwi biyalo kwlaijak lukurokno rescue khlainani bagwi haba ongkhorkha NDRF, SDRF tei AMC ni rescue team ni adongrok. Salthang hangkoro simino phiyokjakha 70 relief camp. Aro o borok tongo 6000 lukurok. Relief camp o tongjakha chamung nwngmungno khobwi lukurokni nangmani dalbidal sep. Chandrapur, Sri Lanka bosti tei Boldakhal amchaini 12 kami amchaio tabuk twi lomjak. Borokno rescue khlainani bagwi 14 rescue team haba ongkhorjak. অবস্থা বেশি ভালো না। কি, জল কি বাড়তেছে না? জল বাড়তেছে। কতগুলা এন্দা বাড়ি ঘর জলের ভিতরে? বাড়ি, যতগুলো বাড়ি ঘর আছে, সব বাড়িতে জল। কোনো বাড়ি বাদ নেই। আর কি রকম লোক রয়েছে এদিকে? সব লোক আসা যাওয়া করতেছে। খুবই খারাপ, জল ধীরে ধীরে বাড়তেছে। আর জন সবাই আইতাছে এখন বাড়ি করছে না। এখানে কি বোট যাইতেছে? হ্যাঁ, বোট আছে সব জায়গায়। রেস্কিউ টিম সবাই আনতেছে তারা। মানে আপনারা কই যাইতেছেন? মানে আমরা ওই যে শেল্টারে যাওয়া। মানে কি জল কি বৃদ্ধি হইতেছে না কম যাচ্ছে? না, না, বৃদ্ধি হইতেছে। Abo hai kheno biyalo kwlaijak lukurokno rescue khlaithani nangmani saktharmung naharnani bagwi samungo ongkhorjak Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. अभी जो प्रेजेंट रिपोर्ट आई है, उसमें हावड़ा रिवर का पानी डेंजर लेवल के आसपास बह रहा है और कम से कम 10 से 12 जो लोकेशंस हैं, वहाँ पे लोगों को रेस्क्यू कराया गया है और लगभग 25 के आसपास रिलीफ सेंटर्स खोले गए हैं, जिसमें 6000 लोग हैं। अभी भी हमारी लगभग 14 टीमें डिफरेंट लोकेशंस पे काम कर रही हैं। इसमें एनडीआरएफ की दो टीम है, एसडीआरएफ की टीम है, आसाम राइफल्स, एएमसी की चार टीमें और सारे ऑफिसर फील्ड पे हैं। रिलीफ सेंटर्स में भी जो सुविधाएं पॉसिबल हैं मेडिकल की, वो दी जा रही हैं और सभी सीनियर ऑफिसर्स और सभी public representative field में लोगों की सहायता के लिए लगे हुए हैं। अभी हावड़ा रिवर का प्रेजेंट सिचुएशन क्या है और कुछ मैसेज उन इलाका के लोगों के लिए? अभी तो पानी का जो लेवल है वो बढ़ रहा है, डेंजर लेवल के आसपास पानी चल रहा है 10.82 मीटर पे। हम उम्मीद करते हैं अगर बारिश रुक जाती है तो ये लेवल लो हो जाएगा। Twrwk twrwk teibo twi bangwi phaio Saiderani twi berem. Kok tisalo kwtal khe watwi phaikha hinkhe tonglaimung tongglak Chandrapur, Sri Lanka bosti tei Boldakhal amchaini lukurok hwnwi uanama tei kwbangmao kwlaijak tabuk lukurok. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Chasal horo Rajakhor Agulini Jackson Gate amchaio lamani watwini twio kuphungjak mankha khoroksa borokni mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Amchaini lukurokni khakamung watwi phaimani bai twi lomani bagwi lamani pillar-o pherang kusupjagwi thwikha a borok hwnwi. Koktwma rohor phano nangmani jorao fire service phaiwi sokphaiyani bagwi chonani nangkha khoroksa borokni langma. Abai hwnwi no kok silsamung tisalaikha amchaini lukurok. Chasal horo Rajakhor Agulini Jackson Gate amchaio lamani watwini twio kuphungjak mankha khoroksa borokni mang kwthwi. Phiyaba puila a borok hama nasawi tongmani. Hai phano kolokma jora romwi koktwma rohor phano nangmani jorao fire service phaiwi sokphaiyani bagwi chonani nangkha a borokni langma. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Amchaini lukurokni khakamung watwi phaimani bai twi lomani bagwi lamani pillar-o pherang kusupjagwi thwikha a borok hwnwi. প্রথম তো তিনজন, দুজন ছেলে, মানে স্কুলে, কলেজের এদিকে যাচ্ছিল। আমরা তো এখানে রুমের ভিতরে দাঁড়াইছিলাম। দাঁড়ানোর ভিতরে মানে ডাক দিছে, ডাক দিয়েছে, কইতাছে একটা মানুষ দিয়ে যেন ভাসতেছে। এরপরে প্রথম তুলছি, প্রথম একটু শ্বাস আসছিল, মানে শ্বাস তো আর কুলায় না, বুকো টুকো যাতা তখন শুলে ধরুন। এরপরে তো কিন্তু তবু আমি কইছি, "ভাই ধর, কই কি যা হইব হইব।" এরপরে এরাও কইছি, এরাও সাহায্য করছে, উপরে তুলছি। তুললে সে তারা আইসে, আমার কাছে তো মোবাইল নাই, পাশের লোকও সাহায্য করছে, ফোন করছে, ফায়ার ব্রিগেড যদি লগে লগে আইতো, কিন্তু জানটা বাঁচতো হইলে। এরপরে ছাত্ররা অনেক, ছাত্ররা এসে কিন্তু বহুত চেষ্টা করছে। ফার্স্ট আইছে ছাত্ররা, কিন্তু ফার্স্ট আওয়ানোর রানিং হইছে কিন্তু ফায়ার ব্রিগেড। এরপরে ছাত্ররা আইছে, কিন্তু ফার্স্ট যদি ফায়ার ব্রিগেড আইতো, যদি অ্যাম্বুলেন্স কোনো গাড়ির ব্যবস্থা যদি থাকতো, জীবনটা বাঁচতো। আপনারা যখন দেখেছেন যে, মানে, বডি কি জলে ছিল? এই জায়গাতেই ছিল, এইভাবে ছিল। মানে, তিনটা আরো ছেলে ছিল, মানে, কলেজ স্টুডেন্ট, ওরা তো ডরে, মানে, কথা টথা বলেনি, আমরাকে ডেকেছে, আমরা এসেছে, একটু সাহায্য করেছি, এদেরই। লগে লগে পাশের লোকও সাহায্য করেছে, মোবাইল দিয়ে ফোন করেছে কলে, ফায়ার ব্রিগেডকে ফোন করেছে, ফায়ার ব্রিগেডে আসেনি। অনেকে তো, অনেকে ফোন করেছে, একজনের বিপদ হলে তো অনেকেই, যেরকম ছাত্ররার কাছে ফোন করেছে, ছাত্ররা কিন্তু আগে এসেছে, কিন্তু এই জায়গার ভিতরে ফায়ার ব্রিগেড আগে আসার দরকার। যদি ফার্স্ট রানিং একটু শ্বাস ছিল, আমরা যে সময় তুলি, মানুষের মুখে তো একটু শ্বাসটা তো আমরা জানি। কি মনে করা হচ্ছে, জলে ডুবে কি মৃত্যু হয়েছে মনে করছে? আমরা তো দেখিনি। আমরা তো মনে করো জলের জন্য আমরা বাড়িতে কিন্তু জলেই পেয়েছি, কিন্তু আমরা তো এটা তো জানি না, আমরা তো কাজের থেকে এসেছি, যুগালি কাজ করি, যুগালি কাজ করি, আর জায়গায় কাজ করেছি, কাজ করে বাড়িতে যাব, জলের জন্য যেতে পারি না, জল বেশি। আমাদের কাছে খবর এসেছে, একটা টেলিফোনের মাধ্যমে খবর পাইছি যে একটা লোক মৃত অবস্থায় ভাইসা আইতেছে, ঠিক আছে? এদিক থেকে কামর সমুদ্রের দিকে, এদিকে মৃত হয়ে ভাইসা আইতেছে। তো ইমিডিয়েটলি আমরা খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমরা বডি গাড়ি নিয়ে এসেছি, তো লাস্টে আমরা উদ্ধার করছি, ওই যে এই পিএমের জন্য আমরা জীবিত হয়ে রেখেছি। কিভাবে উনি এরকম অবস্থা হয়েছে? এটা তো আর পোস্টমর্টম ছাড়া তো আর বোঝা যাবে না কিভাবে মারা গেছে। মানে, অ্যাকচুয়ালি কি ফ্লাডের কারণে কি, জলে কি মানে ডুবে কি মৃত্যু হয়েছে, এটা কি মনে করছেন নাকি? জলের অবস্থা দেখে তেমন মনে হয় যে জলে ডুবে মারা গেছে, এরকম মনে হচ্ছে। শোনা গেছে কয়েকজন স্থানীয়রা নাকি জলের থেকে ওনাকে উঠিয়েছেন। জলের থেকে ডুবে মারা গেছে, এরকম মনে হচ্ছে। ঠিক। ব্যক্তির নাম বা অ্যাড্রেস কি কিছু আপনারা পেয়েছেন? ব্যক্তির কাছ থেকে শুধু আমরা চেক করে মোবাইল পাওয়া গেছে, আর কিছু টাকা পাওয়া গেছে, পাওয়া গেছে। Abo hai watwi jorao twi lomjak pherangni pillar ganani lama twi himnani belaino kirima singsa. Haiphano yoknani bagwi thanglaisuk phainani nango tongkosong lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Watwini bagwi pillar sakao boundary wall kuwagwi kwlaimani bai lama kwcharo no kwchawi tongkha Dharmanagarni simi Agartala phainai demo train. Abo bai damba romwi lama kwcharo no bathagwi ma tongkha train ni passengers rok. Patimung chasal horo Jogendra Nagar rail station sokpaiya sini rail lamao. Lai thangnai salbrwi romwi haste gwnangwi watwi phaimani bai dal bidal jwngjalo klainani nangkha hasteni lukurok. Watwini bagwi pillar sakao boundary wall kuwagwi klaimani bai lama kwcharo no kwchawi tongnani nangkha Dharmanagarni simi Agartala phainai khungsa demo train malkhung. Abo bai damba romwi lama kwcharo no bathagwi ma tongkha train ni passengers rok. Patimung chasal horo Jogendra Nagar rail station sokpaiya sini rail lamao. Baksa passengers rok khe train malkhungni ongkhorwi himwi thangbaikha rail station phaising. Phiyaba bag kainwi kaitham twijak okra chakra tei bwrwi rok khe bahai khe watwini bising bisingo lama kolokma himwi station no sogwi mansinai. Aboni bagwi lama pillar tisawi norjagya sak train malkhung bisingo no achugwi nasingwi tonglaimani nukjakha mangpili. মনে থেকে, মনে থেকে। কই যেতেছে? আগরতলা। আটকে রয়েছেন যে না, কেন, কি কারণে, কোথায় নিয়ে? হ্যাঁ? কেন এনে আটকে রয়েছেন? ওই এখানে যে পাহাড়ে দশটা বসে তার লাগে। তেলিয়ামুড়ার থেকে। কতক্ষণ ধরে বই রয়েছেন এনে? হ্যাঁ? কতক্ষণ ধরে এনে বই রয়েছেন? এখানে কটা বাজলো? এটা অনেকক্ষণ সময় হইলো, 3-4 ঘন্টা। এখানে তো আমরা আইছি 8টার সময় আইছি। আইয়া সেটা গেলাম, তো আমরা লোক কইছি 11টার সময়। আর মেয়ে লোক টেয়ে লোক আছে, যামু কই, ব্যাগ স্যাগ লইয়া মেয়ে লোক যাইতে পারতো না ব্যাগের মধ্যে। তো মানে আটকে রয়েছেন যে কি কারণে কইতে পারেননি? ওই তো এখানে একবারে ইয়া করে রয়েছে, কম্পোজ করে রয়েছে। Phiyaba train ni pilot ni saktharmung tongmani bagwino katikha kaisa kotor patimungni yakni lukurok. Paithago damba jorani yagulo pillar rasui train lamani normani yagulo malnani chengkha train malkhung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Saidarani twi kasamani bagwi twi bisingo Chandrapur amchaini Assam Agartala lahar kotor, aboni bagwi mwthakjak thanglaisu. Lama kwcharo kwchajak sai sai malkhung, dal twi lama kwcharono arom laikha amchaini lukurok. একদিনের কষ্ট ভারতবর্ষে যে লোক হইছে। Bisi brumno abo hai watwi phaimani jorao Chandrapur amchaio kasao Saidra twisani twi. Assam Agartala laharo twi kasamani abo kwtal jwngjalya. Abo lai thanai bisi kolokma jorani swkangni simino nugwi phaimani hasteni lukurok. Phiyaba tabukbo a jwngjalno sokomorwi manliya swkangni haphang tei tabukni double engine haphang. Aboni bagwi abo hai watwini jorao Chandrapur amchaini Assam Agartala lahar kotor mwthakjagwi thango thanglaisu. Taklaibo wngliya aboni pherlaimung. Saidra twini twi kasamani bagwi twi bisingo Chandrapur amchaini Assam Agartala lahar kotor. Aboni bagwi mwthakjak thanglaisu. Lama kwcharo kwchajak sai sai malkhung. Jal twiwi lama kwcharono a romlaikha amchaini lukurok. ঠিক আছে। এখানে বেতাছি, সারা রাস্তা জল। এটা কোন জায়গাটা? হ্যাঁ, এটা চন্দ্রপুর। জাতীয় সড়কে? হ্যাঁ। কতটুক জল আছে এদিকে? এদিকে কোমর পর্যন্ত জল। এক এক জায়গায় যায়, জানো, বেতলা, সুদ বেশি। Yang tei khaksa phaising baiti baiti Chandrapur Araliya ban, jephuru phano ban bai jwngjalo kwlai mano Rajakhor Aguli. Chobani tongkhoro samung khlaimani haikhe Chandrapur Araliya banno kwrak khlainani bagwi khlaijagwi tongo samung. Wa bai khe banno kwrak khlainani bagwi samung khlaijagwi tongmani nukjakha mangpili. ইট মুট ফালাও। ঘটনা কিছু না, ঘটনা হচ্ছে কিছুদিন ধরে এখানে একটা বৃষ্টি হচ্ছে, বেশ কিছুদিন ধরে। তো জলের ফ্লো অটোমেটিক বেড়েছে। তো কিছুটা আমাদের এমনি কোনো প্রবলেম নেই, কিন্তু আমরা প্রবাবল যেই ড্যামেজ হতে পারে বাঁধটাকে, এই বাঁধটাকে প্রোটেক্ট করার জন্য আমরা কিছু কাজ করছি। ড্যামেজ তো হয়েছে। হালকা বিস্তর তো জল উঠলে হবেই। না, কিন্তু এরকম তো এর আগে হয়নি, মানে এবার যেরকম হয়েছে, মানে ভেঙে পড়ে গেছে একটা সাইড। বাঁধটা অ্যাকচুয়ালি জলের লেভেলটা বেড়ে গেছে একটু, তো হালকা বিস্তর একটু হয়েছে। মানে তবে এখনো ডেঞ্জার লেভেলের মতো কিছু আমি দেখতে পাচ্ছি না। তো এবারে বড় কোনো কিছু হওয়ার আশঙ্কা রয়েছে কি? আপাতত মনে হচ্ছে না। আপনারা মানে কি করছেন, কাজটা কিতা করছেন? কাজটা দেখতে পারেন, দেখাতে পারেন। আমরা প্যারাসেলিং করে দিচ্ছি এটাকে, যাতে বাঁধটাকে প্রোটেক্ট করা যায়, রোডটাকে ইসে করা যায়, সার্ভিসেবল থাকা যায়। কোন জায়গায় এটা? এটা হচ্ছে চন্দ্রপুরে আড়ালিয়া বাঁধ। বাঁধটা? জি, বাঁধটা। Thank you. Phiyaba watwi phayasini swkango nangmani samung khlaijakani bagwino tini nukjakha abo hai jwngjal. A ban bai thangkhe bwswk jora jwngjalo kwlaino Rajakhor Aguli amchaini lukurok. Abono twi kotor kirimao kwlaijak tabuk haphangni kuchuk ojomarok. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum Chini Khorang. Traffic police ni khoroksa DSP malkhung sonairokno khuk sitra tikhlaimani patimungno kitingwi Koktisala Agartala Udaipur lahar kasulaikha malkhung sonairok. Abo bai lama kwcharo kwchaui tongnani nangkha kwbangma malkhung. Patimung Udaipurni Brahmabari CNG station bwskango. Koktisalo Udaipurni lama tei haste police ni DGP lai thangmani koktwma. A jorao Udaipur Bormabari CNG station o gas nanani bagwi line bachalaijak malkhung sonairok. Aboni bagwi jam nangkha Udaipur lamani traffic. Abo bai lamao kisa jora kwchai tongnani nangkha haste police ni DGP ni malkhung. Patimungno tei paithago tamni jam khlai hwnwi CNG station ni gas supply rwmungno mwthagwi rwphaikha traffic police ni DSP Mrinal Kanti Das. Abo bai thamchi tungjak laikha line o bachaui tongnai gas nanani phainai malkhung sonairok. Aboni bagwi traffic police ni DSP Mrinal Kanti Das khuk hamya tikhlaio hwnwi majra berwi Agartala Udaipur rahar kasulaikha malkhung sonairok. Koktwma mankheno amchai thangwi soikha SDPO Nirmal Das. Phone আসার পর আমি জানতে পারি যে স্টেশনে এরকম ব্লক করা আছে। তো আমি সঙ্গে সঙ্গে স্টেশনে ফোন করি, ফোন করে জানতে পারি যে পুরা রুট ব্লক করে রাখছে। তো এখানে একটা ইনসিডেন্ট হয়েছে, হয়তোবা পুলিশ আধিকারিক, উচ্চ আধিকারিক। তো এটা কি আপনাদের গাড়ি লক করে দিয়েছে? হ্যাঁ। এখন কি সিএনজি কি বন্ধ রাখা হয়েছে? এখন সিএনজি প্রশাসন থেকে বন্ধ করে গেছে। প্রশাসন থেকে এসে বন্ধ করে দিয়ে? বন্ধ করে দিয়েছে। তো এখন যে অবরোধটা কি কার তরফ থেকে করা হয়েছে এটা? এটা অ্যাকচুয়ালি জনসাধারণ থেকে করা হয়েছে। জনসাধারণ, যে সকল যান চালকরা আপনাদের এখান থেকে সিএনজি নিতে আসে তারা? হ্যাঁ, তারাই করা হয়েছে। আপনি তো বর্তমানে এখানে ইনচার্জ রয়েছেন। হ্যাঁ। কখন নাগাদ খুলতে পারে, কি আসে বিষয়ে আপনাদের কাছে প্রশাসনের থেকে কোনো ধরনের বার্তা এসেছে কি আপনার কাছে? এরকম ধরনের তো কোনো বার্তা নেই, আমি আমার হায়ার অথরিটিরে আমি জানাই দিছি। Police officer rok se auto malkhung sonai tei driver rokno kiriwi tongnani nangsinai Tripura hasteo. Nai naidi, chaya khlaimani yagulo bo police officer rokno bahai khe damrogwi tongkha malkhung sonai rok. সব ড্রাইভাররা এখান বলে। কিশোর, কিশোর, স্যার, হে স্যার, আয়ো। গালিগালাজ করছিল তো, পাশাপাশি গালিগালাজ করে গেছে, গাড়িটা লক করে দিয়ে গেছে, ওই যে গাড়িটা লক করে দিয়ে গেছে। ইন্টেনশনালি কিছু কওয়া হইছে না, ডিউটির ক্ষেত্রে এটা কওয়া হইছে, ডিউটিটা পালন করতে গিয়ে। মনের থেকে আর এখানে ডিজি সাহেবের গাড়িটার লগে ড্যাশ হয়ে গেল বলে অলরেডি এরকম সিচুয়েশন হইছে এসকর্ট পার্টির সাথে। ওই লিগে, প্রথমে কইতে তো নাই। আরে এখানে তো শুনেন, এখানে তো ব্যাপার হইছে। Haiphano public simi chaya khlaio haya, public rokno helmet kwrwi, driving license tei insurance kwrwi hwnwi fine khlainai traffic police tei police staff rokni malkhungno registration kwrwi, insurance kwrwi eba helmet thubewino malkhung chalogo hwnwi kasai tongo mangpili. থেকে আইছেন sir? Double helmet কই স্যার আপনার? স্যার, আপনার এই হেলমেটের জন্য ফাইন করছেন পাবলিককে, পাবলিক বলছে। এখন আপনাদের হেলমেট নেই। Sir, double helmet কই স্যার? স্যার, আপনারা তো পাবলিককে স্যার ফাইন করছেন স্যার, আপনার হেলমেট কোথায় স্যার? স্যার, আপনারা তো ফাইন করছেন। Udaipur ni simi Rajib ni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kokni salo Chandrapurni twi lomjak amchai berai naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajib Bhattacharjee, AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Nokhuk twi lomwi biyalo klaijak lukurok bai kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Saidrani twi bangmani bai kami amchaio kasaka twi, twi bisingo lukurokni nok huk tei lahar lampra. Biyalo klaijak lukurokno rescue khlainani bagwi habao ongkhorkha NDRF, SDRF tei AMC ni rescue team. Phiyokjakha kainwi siba relief camp. Kainwi siba relief camp o borok tongo 6000 tong kosong lukurok. Chasal horo Rajakhor Agulini Jackson Gate amchaio lamani watwini twio kuphungjak mankha khoroksa borokni mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Amchaini lukurokni khakamung watwi phaimani bai twi lomani bagwi lamani pillar o pherang kusupjagwi thwikhana a borok hwnwi. Watwini bagwi pillar sakao boundary wall kuwagwi kwlaimani bai lama kwcharo no kwchawi tongkha Dharmanagarni simi Agartala phainai demo train. Abo bai damba romwi lama kwcharo no bathagwi ma tongkha train ni passengers rok. Patimung chasal horo Jogendra Nagar rail station sokphaiya sini rail lamao. Saidrani twi kasamani bagwi twi bisingo Chandrapur amchaini Assam Agartala lahar kotor. Aboni bagwi mwthakjak thanglaisu. Lama kwcharo kwchajak sai sai malkhung jal twiwi lama kwcharono arom laikha amchaini lukurok. Traffic police ni khoroksa DSP malkhung sonairokno khuk sitra tikhlaimani patimungno kitingwi Koktisala Agartala Udaipur lahar kasulaikha malkhung sonairok. Abo bai lama kwcharo kwchawi tongnani nangkha kwbangma malkhung. Patimung Udaipurni Brahmabari CNG station bwskango. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasal horo nobar watwi phaiwi khoroksa borokni kainwi poultry farm ni nukhung khuksawi kwlangkha. Abo bai thwinani nangkha farm o tongmani kwbangma poultry tok bwsa. Patimung Gokul Nagar Bumikpara amchaio. Abo hai kheno nobar watwi phaiwi deramungo kwlaima bai belai kheno jwngjalo kwlainani nangkha farm ni nokphang. Patimungno twi nokphang Bijoy Sarkar teibo sakha bank ni lakhai naharwi 12 lakh rang swbaiwi swnammani kainwi poultry farm. A farm salnwi se ongkho tok bwsa paiwi tubumani. Abo hai jorao no chasalni nobar watwio a farm ni nukhung khuksawi twlangwi thangkha. Abo hai bai thwinani nangkha kwbangma tok bwsa. A patimungno nugwi no kha khamjakha nokni nokphang. Tamoni hinmale borokni ajinani bagwi abono tongsa lama tongmani hwnwi. Aboni bagwi haste haphangni thani chubachu sankha a deramungo kwlaijaknai nokphang. ঘটনা তো কালকা ইয়া আইলো, ইয়া এত পাহাড় মতন আছে, পাহাড় মতন আছে, সেটা ঘরটার ইয়া উড়ে নিচে প্রায় 500 মিটার দূরে নিয়ে দেন আপনারা এই অবস্থা হয়েছে। হ্যাঁ, আমি আজ 6 মাস হয়েছে ফার্মটা খুলছি, এবার সেলফ করতে টেকা লইছি, এম করতে টেকা লইছি, অনেক হাতে ঋণ টিন লইছি, বাচ্চা নিজে আইনা পেঁয়াজ পেঁয়াজ উঠাইছি, একটা চানা করলে, দুইটা চানা করলে পারছিলাম। এরপরে আবার ওখানে ওই আজকে 6 দিন হয়েছে বাচ্চা উঠাইছি। এর মধ্যে কালকা রাত্রে এমন ঘটনা হয়েছে, বাচ্চা টাচ্চা যা আছে সে আমার 10-12 লাখ টাকা মতন ক্ষতি হয়েছে। এখানে তিনটি যা আছে কিছু নাই, একটা আনন্দ সব বাদ গেছে গা। ওখানে আমি চাই গভর্নমেন্টের কাছে রিকোয়েস্ট করে যাতে কিছু আমার হেল্প করে। কতটি বাচ্চা আছে এখানে? এখানে 2500। কবে আনছিলেন বাচ্চাগুলি? বাচ্চা আনছি কত তারিখে, এটা আসতো? 29 তারিখ। সবগুলি শেষ? হ্যাঁ, সবগুলি শেষ। হ্যাঁ, এই যে বাচ্চাটি অবস্থা। একটা বাচ্চাতে 50 টাকা করে। গড়িতে বাচ্চাটি আসলো কি? আপনার দাবি থাকবে কি? দাবি বলতে সরকারে যাতে আমার একটু হেল্প করে, যাতে আমি এটা আবার সুন্দরভাবে আবার নতুন করে করতে পারি। আমি তো ভাবছিলাম এটা দিয়ে যাক, একটা করলে নিজে খাটলে মনে করে এটা দিয়ে আমি চলতাম ভবিষ্যৎটা। সেই অনুসারে ঋণ টিন করে সেটা যাক, এইভাবে আমি ইয়া করছিলাম, ফার্মটা খুলছিলাম কি। কোন জায়গা এটা? এটা গোকুলনগর ভূমিপাড়া। Bureau Report, Chini Khorang. Salni romwi kubung khe watwi phaima bai twi bisingo Rajakhor Agulini kwbangma amchaini lahar lampra jwngjalo kwlaikha thanglaisuk khlainai tong kosong lukurok. Abohai hwnwi no sakha CPIM ni haste tangphang eba kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Abo hai khe hasteo salbari romwi thakphlai watwi phaima bai hasteni dalbidal thaini logio no Rajakhor Aguli amchaini lahar lampra bo twi tolao. Abo hai kheno nok bisingo hapkha drain ni twi. Aboni bagwi lukurokno rescue khlainani bagwi samungo ongkhorkha NDRF, SDRF, AMC ni rescue team tei thwngkwrwng bodolni adangrok. Abo hai kheno CPM bodolni ojamarokbo twi lomwi jwngjalo kwlaijak lukurokno chubachu khlainani bagwi bachalaikha. Aboni yagulo Rajakhor Aguli amchaio twi lomarokno twi kok sakha CPM ni haste tangphang eba kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Aro kok sana thangwi CPM ni haste tangphang sakha salbrwi romwino watwi phai tongo. Phiyaba kwcharo kisa kisa khe watwi phaimani hwnwi. Aboni yagulo salnwi romwi thakphlaiya khe kubung watwi phaima bai Rajakhor Aguli amchaini lahar lampra twi tolao kwlaikha hwnwi triple engine haphangni joto phunukmungrok kosogwi thangkha hwnwi. Yaksi bodol haphangni jorao bo Rajakhor Aguli amchaio twi lomo. A jorao hwnkhe tabukni haphang dalbidal kok samani Rajakhor Aguli amchaini lukurokno a jwngjalni phiyoknai hwnwi. Tabuk hwnkhe haste haphang camping khlainani bagwi se samung pailaiya wngjak. গত দুদিনের বৃষ্টিতে আগরতলা শহরের আনাচে কানাচে প্রধান রাস্তায় যেভাবে ঢুকলো, যে এই ট্রিপল ইঞ্জিনের সরকারের সমস্ত ফানুস এতে ফেটে গেছে। যে 18-তে এসে তৎকালীন মুখ্যমন্ত্রী বললেন, আগামী বছর থেকে আর এক ফোঁটা জল দাঁড়াবে না, আমরা super smart city করে ফেলছি। কিন্তু এই গত 7 বছরে, হ্যাঁ, আগরতলা শহর যেরকমভাবে পরিকল্পনা হয়েছে, লোকসংখ্যা বেড়েছে, এতে কিছু জল জমবে, আগেও জমতো, বামফ্রন্টের সময় জমতো না তা নয়, কিন্তু তখন তারা যেরকমভাবে দোষারোপ করতেন এবং এই সরকার আসার পর যেরকমভাবে তাদের দাবি, তারা যেভাবে গলার স্বর চড়িয়ে সাফল্য অর্জনের কথা নানাভাবে flakes, poster, display board দিয়ে প্রচার করতে শুরু করলো, ঠিক তার উল্টো। আমি কথা বলছি না কেন জল জমছে, জমতেই পারে, কিন্তু এই গত দুদিন, তার আগে একদিন হঠাৎ অল্প বৃষ্টি হয়েছে, জল জমে গেল। কেন এসব? কেননা যে লোক দেখানো কিছু চকচকে তকতকে করেছে, আর বামফ্রন্ট সময়তে, সরকারের সময়তে যে সমস্ত স্ট্রাকচার করা হয়েছে, রং চং দিয়ে কিছু লাল নীল বাতি লাগিয়ে চমকানোর চেষ্টা হয়েছে, কিন্তু আসল কাজটা ওরা করতে পারেনি, করছে না। যাই হোক, এটা শুধু এই যে জনগণের যে দুর্ভোগ, এই দুর্ভোগের বর্ণনা করার জন্য বলছি না। আমি যে কারণে কথাটা বলছি যে এখনো বর্ষা, আসল বর্ষা শুরু হয়নি। জুনের শেষে নামবে, এটা প্রাক বর্ষা। প্রাক বর্ষাতে যদি এই অবস্থা হয়, আসল বর্ষায় কি হবে? এখন দেখছি বহু রাস্তায় নতুন নতুন করে ড্রেনের কাজ ধরছে, মাটি খুঁড়ে কোথাও কোথাও কাজ করার জন্য জলের এই বাঁধ নির্মাণ করা হয়েছে। কি হবে ওই এলাকার লোকগুলোর? যাই হোক, যেগুলো ধরেছে দ্রুত শেষ করা দরকার এবং তারা শত চেষ্টা করলেও এই বর্ষা নামার আগে এই জল যাওয়ার জন্য যে সমস্ত ড্রেন ব্লকড হয়ে আছে, এগুলি করতে পারবে, এটা অসম্ভব, হিউম্যানলি ইম্পসিবল। আমি বলছি না এগুলি করতে হবে, কিন্তু আমি বলবো পাম্পগুলো যেন চালু থাকে। আর যেভাবে এই ড্রেনগুলো এখন অনেক কাভার ড্রেন হয়েছে, এই গত 2 বছর আগে বিধানসভাতে প্রস্তাব আসলো, মাননীয় আদালতও একটা রায় দিল যে প্লাস্টিকের ব্যবহার, বোতল, প্লাস্টিক বোতল যত্রতত্র ফেলা, এগুলো বন্ধ করতে হবে। এগুলো নিয়ে মন্ত্রীদের বহু লম্বা চওড়া বক্তৃতা আমরা শুনেছি। তারা প্লাস্টিক মুক্ত এবং এই যে নন ডিগ্রেডেবল পদার্থ মুক্ত শহর বানাবে, স্মার্ট, অতি স্মার্ট, কিছু হয়নি এবং এগুলি করার জন্য আসল চেষ্টাও করেনি। শুধু কিছু নতুন নতুন প্রকল্প দেখিয়ে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে যা চলছে, এখানেও সেই কমিশন বাণিজ্য হয়েছে, ভাগাভাগি হয়েছে। যাই হোক, আমি বলবো সামনে বর্ষা শুরু হওয়ার আগে সমস্ত পাম্পগুলো সচল হোক, আর এই সমস্ত ড্রেন, উন্মুক্ত ড্রেন এবং কাভার ড্রেন যেগুলো, সেখানে যে ময়লাগুলো জমে আছে, পরিষ্কার করার ব্যবস্থা করুন। অন্তত আগরতলা শহরের নাগরিকরা এতে একটু কম সময়ে এই দুর্ভোগ থেকে, মানে অর্থাৎ কম সময় ভোগ করে দুর্ভোগ থেকে বাঁচবে। Abo hai kheno nugwi mankha haphang je kokno twi kok pirwi tongo, a kok jotono ulta wngwi thangkha hwnwi. Rajakhor Aguli amchaio twi lomwino mano. Haiphano tabuk hwnkhe nukjakha kisa misa watwi phaikha hwnkhe no Rajakhor Aguli o twi lomwi thangmani. Watwi mol chengdrobono se abo hai khe twi lomo hwnkhe watwi phaimani jorao hwnkhe tamo wngnai abono sawi mankha hwnwi. Aboni bisingono kwtal khwlaiwi tabukni jorao haphang dal bidal thaio drain ni samung khwlairwi tongmani. Aborok watwi jorao paiwi manya. Aboni bagwi Rajakhor Agulini pump machine rokno sarogwi tonjaknani bagwi sanmung tisakha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhury. Aboni logi logi drain roknobo sap tonnani bagwi sanmung tisakha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Haino hai 4 salni horni watio pherang kokjagwi sago dukhu mankha khoroknwi hamjwk. Patimung Kamlasagar Assembly Constituency ni Nihal Chandra Nagar Donsori amchaio. Paithago borokno twlangjakha Bishalgarh sakham nogo. Abo hai jorao no a amchaini tongnai Archana Das tei Musumi Das nogo tongmani. Abo hai jorao no achomsa pherang kogwi rwphaimani bai a khoroknwi hamjwkni sago pherang nangmani koktwma. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no borokno twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Paithak koktwma swijakmani jora tei tabuk borokno Bishalgarh bwkhakse sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. কোন জায়গায়? ধনছড়ি। কয়টার সময় হয়েছে? 7:30। তাই নাকি ঘরের ভিতরে না বাইরে আছিল? ঘরের ভিতরেই আছে। আচ্ছা, তা কিভাবে বুঝছেন হিট লাগছে স্যার? সিলে দিছে। সিলে দেওয়ার পর ওখানে আচ্ছা, আচ্ছা। এখন তাদের অবস্থা কিরকম? এখন একটু ভালোই বুঝতে, ডাক্তারের কাছে আজকে রাতে থাকতে হবে। আচ্ছা, বয়স কেমন তাই না? 45। নাম কি? অর্চনা দাস। আপনি কি হন? আমি এক ছেলে। এখন সুস্থ আছে না? এখন একটু সুস্থ আছে, ডাক্তার বলছে। আর কতজন কি অন্য কেউ আহতের কোনো খবর আছে? এরকম তার খবর নাই। একজনই, মানে বাড়িতেই পড়ছে? হ্যাঁ। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Srang salni simi haste gwnangwi thakphlaiya watwi phaimani bai Howrah twimani twini level thangwi sogwikha 10.82 meter. Abo hai kheno Howrah twimani twi lamao phai sokphaikha. Abo hai khe twini berem kwbang wngmani bai twi ganao tongnai haste thaio twi hapnani chengkha. Aboni bagwi twi lomjak amchaini lukurokni bagwi dalbidal thaio phiyogwi rwjakha relief camp. Abo hai khe koktisalo thakplai watwi phaikha hwnkhe Howrah twimani berem teibo kwbang wngnai hwnwi uansuk laiwi tongkha hasteni tong kosong lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Phekmungni manwi khwnwi chanani rang manya wngwi buphano botok khlaimani logi logi dabai dankha bwsla. Patimung Khowai thanani Toblabari amchaio paithago bini datino twlangjakha Khowai hangkor sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo o borokno twlangjakha Khowai hangkor sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. A patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phla ka phla. এখন আগে আমরার অফিসে ফায়ার সার্ভিস আমরা খোয়াই, তখন একটু আগে তবলাবাড়ি, টাটিপাড়া, এখানেও একটা মানে ছেলে একটু মেন্টাল আছে, ওই মেন্টাল মানে বাড়ি দিয়ে মাথার মধ্যে ফাটাইলাইছে আর কি। আহত তো হইছে, ওনার নাম কি? এর নাম হলো ভীম টাটি। ঘটনা তো আমি যখন মারামারি হয়েছে তো আমরা জানি না, যখন লোকজন জমায়েত হয়েছে বা চিল্লাচিল্লি হয়েছে তখন গিয়ে আমরা দৌড়ে গেছি। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনা? তবলাবাড়ি, তবলাবাড়ি। মধ্যগঙ্গি তবলাবাড়ি। তাঁতিপাড়া এলাকা? এটা তাঁতিপাড়া না, এটা তাঁতিপাড়া, চাপটুকু স্কুলের পূবে, কলোনি। হ্যাঁ, প্লেন গাড়ি। মানে ওনারে কে মারছে? তাইনের ছেলে মারছে, তাইনের ছেলে একটু ব্রেন ইয়ে আছে। ওনার নাম, আহত হয়েছে, ওনার নাম কি? আহত যে হয়েছে তাইনের নাম হচ্ছে ভীম তাঁতি। আর ওনার ছেলের নাম? সজল তাঁতি। নিজ বাড়িতেই মারছে? হ্যাঁ, নিজ বাড়িতেই মারছে। Khowai ni simi Biplomni kokthum chini khorang. Salbrwi romwi hasteo nobar watwi phaimani bai dalbidal jwngjalo kwlaikha Mandai Thai Block Phang amchaini lukurok. Koktisalo a jwngjalo kwlaimani thaino berai naikha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma. A salo bini logio tongkha Sub Zonal ni Chairman Binoy Debbarma tei bwrwi bodolni naikolnai Dipali Debbarma kosong. Hasteo salbrwi romwi nobar watwi phaimani bai dalbidal deramungo kwlaikha Mandai RD Block tei Thai Block Phang amchaini lukurok. A salo watwi phaimani bai deramungo kwlaikha mui kwthwng bari, nokhuk tei pukhrirok. Abo hai kheno koktisalo deramungo kwlaijak lukurok bai thangwi malaikha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma. A salo bini logio tongkha Sub Zonal ni Chairman Binoy Debbarma tei bwrwi bodolni naikolnai Dipali Debbarma kosong. Tini Mandai amchaini biyang biyang berai naikha, tei bobo hai bobo hai wngkha rok nukjakha, derajak rok nukjakha. Mo saltam thakyawi watwi bai nobor bai phaimani yagulo kwbangma Mandai bisi, Kairai bisi, Thaiplok Phang bisini kwbangma family effect wngkha. Keboni nok gana o harowa kwagwi doga swbaiwi nok bisingo ha hapkha, ha habwi kuno mote borok nijini jibono rokha khaikha. Kebo khaiba nogo tuition yasku jora twi, obo hwnkhe o yango Kusa Sordar, bo Thaiplok Phang. Tabsa jora Mandai amchaio ang yang je phaimani, Ari bisi, Mandai, Thaiplok Phang, mo kaithamno jotono si bisi effect, ebong Thaiplok Phang bai Ari bisi effect wngsukha. Ake tini to emni Sunday office o bo kwrwi, haiphano chini local sub zonal chairman, chini Binoy, chini oro Thaiplok Phangni chairman, chini Soilen, Arini chairman, chini Robi, kwbangma amtwi khe netritwo rok Tahsildar bai, BDO bai jogajog khai, tabuk BDO sadharon proshasonni BDO kwrwi phano bini borok rohorwi GRS rokno, panchayat secretary rokno rohorwi inquiry khai tongo. Abo tohsildar bo immediately phainai hinwi chwngno sajak, ang bo nai naikha. Kaham no effect wngkha. Khaina to kuno kwrwi moto natural calamity hai diba, prakritik durjog, watwi phainai, nobar phainai, kebo narwkbo maya. Tamkhai ang area guri nai naimani, jai affected family rok, je derajaknai rok, nok huk baiti baiti wngnai rok, kisa upojukto bini khotipuron manai nungthung, chwngbo sorkar rokno amtwi kheno sanai. Ang boni bagwi belai khe kha dui tongo, jara affected wngnai family rokno, abono ang jano. Aswk jora twi bising kwlwkjak nok hai khe ba nok bera kakjak borok hai no bo jaga tabuk tam khai tongnani rok kunu wngkha da siddhanto da nalaikha. Tabuk BDO chini block proshashan borok direction rwkha, borokno twrwk twrwk ganani rwng nok rogo twlangwi kaisa relief camp khaijaknai. Abo tinini simino bongno relief camp o bo twlangwi sorkarni ja ja rwthai, ja ja borokno bongni manthai, abono manwi bo chwng bebostha khainai. Mandai ni simi Molin ni kokthum chini khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tre gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjak kha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। বন্ধ হয়ে আছে সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsacha haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto aa mano, katla, rui, milka joto aa manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto aano tongo, kaham khe grass carp rok tongo, kaham aa. Tei kom rate no manai, kom damwi no aa manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, ah jaga no manthoknai, aa kom rate no manthoknai. To try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়। হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়। রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tre gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhe Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Pran Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Pran Lychee, Pran Lychee, Pran Lychee Drink. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di takbidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dalbidal beremni kaham apona manthogo. Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts. Open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Tipra Mothani phano kasui manliya haste police. Police ni bwskango no Gumoti Hangkor DM office tala khabrwi rwkha YTF ni siklarok. Thalik buphang kaijak haikhe thong thong bachaui nasigwi tongkha police. Abo haikheno aswk Udaipur SDM office, Kotbuk SDM office tei Kakrabon block office nogo tala khabrwi rwkha YTF ni siklarok. Gumoti DM office tala rwjakmani patimungno Tipra Mothani drama hwnwi sakha Congress bodolni MLA Sudip Roy Barman. CAA no twiwi Tipra Mothani stand tamo, hakhe ba habangni ongkhorwi phaidi ta hwnwi sumung tisakha MLA Sudip Roy Barman. Kotor tei chikon abwsa. Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Tipra Mothani phano kasui manliya haste police. Police ni bwskango no Gomoti Hangkor DM office tala khabrai rwkha YTF ni siklarok. Thalik buphang kaijak haikhe thong thong bachaui nasigwi tongkha police. Abo haikheno aswk Udaipur SDM office, Kotbuk SDM office tei Kakrabon block office nogo tala khabrai rwkha YTF ni siklarok. Gomoti DM office tala rwjakmani patimungno Tipra Mothani drama hwnwi sakha Congress bolongni MLA Sudip Roy Barman. CAA no twiwi Tipra Mothani stand tamo, hakhe ba hapangni ongkhorwi phaidi ta hwnwi sumung tisakha MLA Sudip Roy Barman. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo TR01H3644 marini khungsa auto malkhungo manjakha kwbangma marini phekjaknai SP tablet. Patimungo khoroktham drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha NCC thanani police. Borokni mung Prodip Debnath, Kishore Modak tei Paritosh Biswas. BSF jawanrok bai silai kokjagwi thwikha Bangladeshni khoroksa sikok. Silai kokjagwi thwinaini mung Prodip Boido. Patimung Kailashaharni Rangamati Panchayatni Debipur Border amchaio. Bupha tei bwslano degar surwi kwlangwi jaga phalmani 11 lakh 50,000 rang segwi twlangkha sikokrok. Patimungni yagulo twlangjakha borokno Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Bishalgarh thanani Gokulnagar Asnamatha amchaio. Katakhal tei Saidra twisani twi laimani domarino bangrwi manya hinkhe watwini twi ba lukurokni nok bisingo tei phalnogo hapsinaino bwle. Twi lainani lama se kwrwi hinkhe yango thangsinai ba watwini twi. Tangsalo Congress Bhabono kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino kok sujamung tisakha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Haino hai manwi khwnwi khongnani thangwi khoroksa sikok amchaini lukurok bai botok khlaijakha. Amchaini lukurok bai botok khlaijakmani yagulo bini scooty malkhung yakarwi a sikok patimung thaini khari thangmani koktwma. Patimung Bishalgarh Morabari amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Hwnkhe uansugo bo DM wngnani upojukto ya, even bono sudu chwng transfer simi ya. Bono investigation khaiwi, bono na hoito ba kunu jaga o step down ma khainai, hoito bono kunu jaga taibo alada post tongo, DM simi wngnani kunu ya, IAS officer khe DM wngnani kunu kok ya bole. DM post ni bono ma nornai hai. Tipra Mothani phano kasui manliya haste police. Police ni bwskango no Gomoti Hangkor DM office tala khabrai rwkha YTF ni siklarok. Thalik buphang kaijak hai khe thong thong bachaui nasigwi tongkha police. Abo hai kheno aswk Udaipur SDM office, Kotbuk SDM office tei Kakrabon block office nogo tala khabrai rwkha YTF ni siklarok. Salbrwi romwi haste gwnangwi watwi phaimani bai flood wngwi kotor jwngjalo kwlaijak hasteni kwbangma lukurok. Koktisal sarik jora tei haste gwnangwi phiyokjakha 60 relief camp. Aro o tongo 2800 family ni 10,600 bororok. Tangsalo teibo bangkha relief camp o thangnairokni bangmari. Aboni kwcharo haphango BJP bai tongnai alliance partner ni bisingo kha kheklaimani patimungno twiwino achaikha o jwngjal. Oro satai kwlaio laithanai 25 May salmarini sanja jorao belai nangsugwi tongmani bagwi Gumoti hangkhorni DM Torikanti Chakma bai malainani thangmani Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Phiyaba DM bai malai manya wngwi kiphilwi phainani nangkha Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Abo bai sak sakno lachima singsa nangjakha Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Hangkhorni khoroksa DM se hani bubagrano lachima singsa khlaio hwnwi kok silsamung tisawi salbrwini bisingo DM Torikanti Chakmani sakao kwrak saktharmung naharnani sanmung tisamani Tipra Mothani sikla bedek YTF. Phiyaba hati barsa lai tong phano Tipra Mothani sanmungno khunju phano kanliya haste haphang. Aboni bagwi teibo lachimung nangjakha Tipra Motha. Aboni bagwi swkango jora khajak tongmani hai khe tangsalo Gumoti hangkhorni joto tangno tala rwnani bagwi habo ongkhorlaikha YTF ni siklarok. Phiyaba koktisal horni simino Gumoti DM office no kundri khawi tonkha haste police. Police barricade khlai tongmani bagwi tangsal phungo office phiyokmani jorao Gumoti DM office bisingo thangwi manliya YTF ni adongrok. Phiyaba sal chukmani logi logi watwino mechenwi YTF ni sai sai siklarok kuthumani yagulo aswk kwbangma siklarokno kuthumani nugwi police twrwk twrwk usluka uklugo. Paithago police ni barricade swbaiwi swkangwi thangkha YTF ni siklarok. Thank you to all the media friends. Now we are here standing just in front of the Gumoti DM, District Administrative Office. So earlier in our press conference, we have said that if the government of Tripura is not giving us solutions or taking such initiative on regarding the DM of Gumoti, then we will lock all the offices entire in Gumoti district. So this is come through. We have locked the offices, with two offices we have already locked. And this is not the end, this is just the beginning. I would just like to say and to convey my message to all the medias, through medias, to the government of Tripura, that if the government of Tripura doesn't give us solutions us by today evening, this protest is going to be somewhat bigger than which is beginning as of now. It will affect in the entire state, in entire district, whether it is south, whether it is Sepahijala, whether it is Gumoti, whether it is north, everywhere we are going to have a road blockade, or else we'll shut all the offices, and later the blame should not come to YTF, TWF, Tipra Motha. Why is that? We have said, we have given you a time-bound manner of 96 hours, which means 4 days. In that time course, in that given time course, you cannot just give us solutions for single DM. That is what we like to convey our message. I just want to say one more thing. Will the government of Tripura stay with one singular DM or with the alliance party, Tipra Motha? You think wisely. That is what I would like to say. I would like to pass my message to government of Shah and his governments. And if this thing can't bring us to solutions, we will lock all the offices, we will block all the offices, we will block entire state in Tripura. It might be tomorrow or day after. We'll see, we'll see. That is why we are sitting together today with all our representatives, with all our leaders, and we'll discuss in a time-bound manner. We'll give you a press briefing. In through press briefing, you will all come to know that what is our strategy for the upcoming program on this issue. Naidi, actually, moto belai uanama singcha gotona no hinwi mano. Tini bo chwng BJP hapang bai alliance khai tongo. Chini jubo songothon hai khe YTF rokni je dak 2 tarigo je DM tala rwnai hinwi samani, ebe omo chwng success khaikha, tala rikha chini siklarok o Gumoti district ni je DM office. But haiphano chwng tabsa jora kunu response ma hoya khu je Rajya Sarkar hai khe Chief Secretary ni hoite chini kunu response phaiya khu. Amoni bagwi chwng tabukbo chini andolon, chini movement mo cholin thanai. Mo jodio kono karone chwng positive response maya hwnkhe chini o andolon tini sudu tala rimani simin paigwlak. Obo je agami dino Tripura rajyo shutdown, hai khe highway blockage, all district magistrate, hai khe all SDM office, it may be locked hai se. Hwnkhe mo sana thangkhe norok jotono sio je tabuk jora tei jora Gumoti district ni je DM je Torit Kanti Chakma, tabuk jora tei not a single statement tabo bo riya. Even Chief Secretary ni hoite phano chwng tabuk statement maya kho je adina bo tangwi malaya hin. Tabuk jora tei kuno chwng negative, positive kuno chwng statement chwng manya kho. Amoni bagwi omo belai dukhojonok, mo wngnani kok ya. Kaje mo kono na kono babe, kono na kono babe keboni yak tongwi mano, high post ni, high authority ni o jagao tongwi mano, obo srai srai chwng nugo. Hai khe khoroksa DM bo aswk bini strong stand nanani kok wngwi manya. That means chwng naio omo justice marinai chono. Jebabe thangnai 25 tarigo chini manoniyo TTAADC hapangni CEM tai chini Maharaj, borok not only Maharaj simi ya, bo public representative, public representative bai no deny khaio mani no chwng saimano chini je IAS officer hai khe district magistrate ni bini kotogula je niyom tongo, bo abono deny khai maya. Kwbangma borok kok sao je horo bahai khe malainani thang, DM ni kuno hor sal kwrwi, jodi important person public representative jodi malainani hinkhe bo malainani baddo. Jodi bo malai maya hinkhe bo immediately obono response nani dorkar. Ar tini chwng nukha je obo o jaga simi wngliya. Mo actually sana thangkhe je thangnai 1 mas romwi je chini bubagra bono je contact khainani je try khai tongo. Even norok social media nukkhana bini je Maharaj ni je WhatsApp twi je rijakmani. 10 tarik continue prai 10-12 bar bono continue try khai tongo. That means chwng sai mano amoni yagulo bo kuno response khainani bo wansukya mane no, that means bo ang khe wansugo bo DM wngnani upojukto ya, even bono sudu chwng transfer simi ya. Bono investigation khaiwi bono na hoito ba kuno jagao step down ma khainai, hoito bono kuno jaga taibo alada post tongo, DM simi wngnani kuno ya, IAS officer khe DM wngnani kuno kok ya bole, DM post ni bono manor nai hai se. Karon bo ang wansugo bo khoroksa mature, bo khoroksa IAS officer, bo khoroksa highly educated. Je cadre base thangkhe Tripura rajyo belai nojir bihin om hai. Ang wansugo tini bo mentally bini je prepare ya, bo public ni servant samung khainani, amoni bagwi ang age bo saka, bono bo saksa resign nani dorkar. Karon chwng DM bono hain chongya. DM no dak banglo rikha, DM no tangwi dak banglo ri. Public bai 24 hour tongna nangnai bono dak banglo rio. Public no tax bai khai bono bini salary rio. High post ni salary rio. Tangwi bono salary ba chwng. Bo public ni representative malai, public ni tamo somosya tong, obo sinani bini duty hai se. That means bo bini duty, bini kormorotono bo palon khai maya, amoni bagwi bono chwng kono din phano o Gumoti o tonani kok ya, even not only Gumoti hai se. DM post ni hoite bono ma soroknai, obo chini dabi hai se. Karon norok nugo, Tripura rajyo o chwng belai backward o tongo. Ar Gumoti district o chini borokni kwbangma chini area tongo. Ang chwng agebo saka je Ompi Nagar backward jaga, chini Omorpur backward jaga. Oro Tiprasa area o development ni belai dorkar. Kintu development seibabe khaijakya. Hwnkhe omoni against to, omoni chwng to DM bai kok ma sanai sababik. Hwnkhe public representative bo jodi accept khai hwnkhe khe ang khe no bo deserve ya bo DM ni, bono chwng oino post o ma rohornai, chwng bono o Gumoti hai district o tonani kok ya ebon DM haini post o bono step down khai on jaga ma rohornai hai se, obo chini demand hai se. Chwng bolte YTF, TWF, Tipra Motha, TISF jotto bubagrani sengkrak tai sengkrak jwkchong kok thaisa bai. Jeta chwng uansukmani tala rinani himani tala rikha. Sarigo naigena rajya sarkar tamo uansuk, tamo khobor ri chwngno, tamo update ri, je borok chwngno teibo da songram khairina nai, na aswk bai da mwthakna nai. Tipra Mothani phan bwswk borok siyako. YTF, TWF, TISF ni phan bwswk borok siyako. Chwngbo tai achugwi tongya, semteno hamnani kwrwi. Bubagra chini borom, bubagra chini thinang. Bubagrano sak nangya bolteno chwng jotto Tiprasa tongnaino sak nangya wngo. Emonki sudu Tiprasani kok saya ang. Sara Tripura rajyo o jara bosobas khai tongnai bono no Tiprasa hino. Borok jottono no bo sak nangya wngmani kwlaio o DM. Aboni bagwino oro sudu Tiprasa ya, Tripura rajyo o je tongnai rok jottono kha nangnani dorkar. Tai agami dino judi chini o choba bai no borok mungsa yapri saya hwnkhe chwng sara Tripura rajyoni kaisa office no phano khlainani riya, chwng jottono tala rinai. Tai nangkhai chwng lama twi bo mungsa malkhung laisunani riglak. Nogo achugwi tongwi, mai songwi chawi tongwi chini mungsa lab kwrwi. Chini bubagrano se sak nangliya hwnkhe chwngno bo muisrum chukphano nukya, chwngno bo sak nangya no kwlaio, abo chwng jottono kha nangthai kwlaio. Aboni bagwi chini bwsa bwtwi mai ma chaija tong, tam khai tong chwng abo sinani kok thangliya. Chwng chini bubagrani bagwi wngya khe ba chini hatai dophani bagwi khoroksa district ni magistrate, bini under o pura Gumoti district ni administration tongo. Oroni joto district ni samung humung chanani bini yago si. Phiyaba bo sal brum brum bo nogo achugwi tongo. District ni mungsa samung khaijakya, kami amchai rokni samung to khaijakya no. Obo hai khaiye bo tam khai tongkha. Ubo khoroksa daittoban borok. Bini thani o daitto belai khe kotor wngo. O daittoban borok se bo sak nangya chini bubagra hai borokno se bo malainani naiya, kok saya hwnkhe abono chwng mani nai maya. Aboni bagwi chwng tai kebo nogo achugwi tongliya, chwng choba ongkhorchinaino naigwna. Tamo khaiwi je o Gumoti district ni DM no bono o district ni hoite norya wngwi tongwi man, wngya khe ba bono bini je district magistrate post abono obohito khainani bagwi wngya khe ba bono toni di ta nwng nini wngkha o secretariat to jekono post o dai toni man bele khoroksa IAS officer bono ki district ni magistrate no rina nangnai o kok to kwrwi bele. Karon chwng bono oroni transfer khe rohornai Gumoti ni, jemon Dolai. Dolai bahai hai wngphinai. Swi khitong kuno dino phano wasungo dawi pengya. Bini tomung le kuno dino phano change wng glak. Aboni bagwino chwng khai naio, bono kuno district o phano daitto ta rithun hinwi chwng sanani muchungma se secretariat o toniwi bono onno samung berdi, onno samung khairidi, onno kam khairidi. Aphuru nuknai norok prosason bobo hai khe samung khaiwi, khaijak bo prosasonni samungno bobo hai khe khai tong. Aboni bagwino chini dabi obono tongnai, chini tinini simi choba tai bathak glak, a kokno chwng sanani muchung. Paithago police no YTF ni ojomarokno Gumoti office complex bisingo tala khakrebwi rwnani bagwi twlangwi thangmani kasui phaikha mangpili. Aboni yagulo DM office ni main gate o tala khapre rwkha YTF ni ojomarok. 20 तारीख में YTF के दौरान हमने एक प्रेस मीट किया था कि अगर गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा इस जारी को सीरियसली नहीं लिया तो हम लोग पूरा DM, District Magistrate Office of Gomati, entire Gomati district, that we are going to shut down. So for that reason we came here in the District Magistrate Office in Gomati DM. That is our main reason. And अगर इसका दायित्व होगा तो हमारा YTF का दायित्व नहीं होगा, TWF का दायित्व नहीं होगा, तिप्रा मोथा का दायित्व नहीं होगा, ये दायित्व होगा सिर्फ only government of Tripura. अगर गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा आज की शाम 5 बजे तक अगर गोमती DM को ट्रांसफर नहीं करवा गया तो हम लोग पूरा एंटायर त्रिपुरा में, एंटायर डिस्ट्रिक्ट में ये पूरा बंद कर देगा। ये हमारा पूरा सीनियर के साथ बैठ के हम लोग within 24 hours to 48 hours पूरा त्रिपुरा में ये इफेक्ट हो जाएगा। बाद में we don't know, देखिए अभी बारिश का मौसम है, बहुत सारा जगह में DM की तरफ से NDRF, SDRF बहुत फंड वगैरह अगर रुकवा भी गया, ये हमारा दायित्व नहीं है, ये YTF के ऊपर में दायित्व नहीं जाएगा, ये पूरा दायित्व जाएगा गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा। सी देखिए, हम लोग आप लोग के पास, we are in alliance government, हम लोग तिप्रा मोथा अलायंस गवर्नमेंट है BJP के संग। अगर एक DM को लेकर आप लोग इतना सीरियस हो तो बाकी आप सोचिए पूरा तिप्रासा को आप लोग क्या चाहते हो आने वाला दिनों में। आने वाला दिनों में चुनाव है, ADC जो भी हो, आप याद रखो, एक DM के लिए आप हमेशा संविधान आप खुद करिए, ये हम लोग का दायित्व नहीं रहेगा। देखिए, and we have in alliance with government, with the center, not with the state. अगर आप लोग थोड़ा सोचिए, we don't care and we don't, हमको इतना भी कमज़ोर मत दिखाइए। हम लोग पिछले ज़माना का गवर्नमेंट नहीं है जो चुप बैठने वाला नहीं है। हम लोग एक बुबागरा महाराजा प्रद्युत की हम लोग योद्धा है, हम लोग वॉरियर्स है। हम लोग बाद में बात रख देते हैं, हम लोग हमारा बात से एक सहमत भी हम लोग वापस नहीं लेते। Thank you. Paithago DM office bwskango Torit Kanti Chakmani mangpilio no kadulwi kaphigwi mwsalaikha Tipra Mothani adongrok. Abo hai kheno khuk sitra bai khe DM Torit Kanti Chakmano swlai raikha Tipra Mothani bwrwirok. Police ni bwskango no swbaijak police ni barricade. Police no YTF ni ojama rokno twlangwi DM office ni gate o tala khapre rwkha. Police ni bwskango no DM Torit Kanti Chakmani mangpili no kaphigwi mwsalaikha. Aboni bagwi thalik buphang eba buphang thuntani slai phano chukliya Tripura Police hwnwi salaikha haphangni sebok khlainairok tei kisaswk koktwma thumnairok. Abono twi Gomoti Hangkorni SP tamo sakha khwnai naidi lukurok. They have placed one lock. तो हम चाह रहे हैं कि protest peaceful रहे, इसलिए हम कोई इस तरह का बल प्रयोग नहीं करें जिससे कोई law and order situation. इतना TSR लेके, सर, इतना TSR लेके, इतना फोर्स लेके, ये ताला देके पे है, तो ये सर कैसे कैसे हो? ये कि जो अगर पीसफुल प्रोटेस्ट है तो प्रोटेस्ट करना सबको अलाउड है, ये सिंबॉलिक प्रोटेस्ट है, that is being done. ये बल प्रयोग हम करेंगे अगर वायलेंस होगी तो, then we will. तो इतना TSR आनने की जरूरत नहीं था, 400 TSR लेके। प्लान था, पहले का प्लान था ऐसा? नहीं, ये प्लान ऐसा जब 10 लोग आए, ताला दीजिए, जाइए। ये देखिए कि they have a right to protest peacefully, they are protesting and from our side हम law and order maintain करना है हमें कि किसी की जान माल को भी कोई प्रकार का खतरा ना हो, तो that is our priority. কতজনকে পারমিশন দেওয়া হয়েছিল? ये 10 जनों को आने की हमने परमिशन दी थी। तो ताला कितना तक रहेगा सर? ये सिंबॉलिक है, ऑफिस तो ओपन है ही साइड से। ऑफिस का काम चल रहा है। तो सर, बाहर का लोग अंदर कैसे जाएंगे और अंदर का लोग बाहर कैसे आएंगे? ये प्रोटेस्ट जो है, जो आप देख रहे हैं कि अभी symbolically they have protested और ऑफिस जो है पहले ही लोग आ चुके हैं। Phiyaba salbwswk tala khakrewi tonjaknai DM office, abono twi kwrwi kaisa phirokmung. Abo hai kheno patimungno twi mungsa kok saya BJP bodolni khoroksa ojama tei haphangni kuchuk ojamarok. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Gumoti DM office tala rwjakmani patimungno Tipra Mothani drama hwnwi sakha Congress bodolni MLA Sudip Roy Barman. CAA no twiwi Tipra Mothani stand tamo, hakeba haphangni ongkhorwi phaidi ta hwnwi sumung tisakha MLA Sudip Roy Barman. Gumoti hangkhorni DM issue no twiwi paithago Tipra Mothani phaisingno kotor sumung tisawi yaksi surkha Congress bodolni MLA Sudip Roy Barman. Patimungno twiwi hasteni montri okra sajak, abono twiwi chaitogwi naiwi tongo hwnwi. Tangsalni patimung wngnani tongmani ya. Phiyaba abo haino khlaiwi tongkhe jotoni kaham kuk haphangni ongkhorwi phaidi. Haphango bo tongnai, abo hai patimung bo khlainai, abo to thik ya. Tangsalo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi abo hai hwnwi no kok silsamung tisakha Congress bodolni MLA Sudip Roy Barman. Abo hai kheno Congress bodolni MLA Sudip Roy Barman teibo sumung tisakha. CAA no twiwi Tipra Mothani stand tamo, BJP ni stand to clear, CAA implement khlainai BJP. Phiyaba bahai khe BJP bai nukhung khawi tongkha Tipra Motha. ADC no samung khlainani rwjakliya, rohorjakya nangmani rang puisa. Abono karwibo tongo dal bidal issue. Haphango bo tongnai, haphangni power bo use khlainai, joto beremni power and privileges bo enjoy khlainai tei abo hai beremni tamasa bo phunuknai. Abo wngwi mano, abono natok eba drama hwnwi kok silsamung tisakha MLA Sudip Roy Barman. এটা তো যদি এরকম হয়ে থাকে, এটা তো ভারী অন্যায় হয়েছে বলে আমি মনে করি। প্রথম দিন জেলা শাসক দেখা করেননি, খবরের কাগজে তা দেখানো হয়েছে, লেখা হয়েছে রাতে 10টার সময় কিংবা সামাজিক মাধ্যমে, সেটাও ঠিক না। এটা ডিএম নিজেই বলেছেন 8 বাজে, 8টার সময় এসেছিল। তো 8টার সময় যদি কেউ যেতে যায় তো দেখা করতেই পারে। দেখা করেনি, তো আমরা তার নিন্দা জানিয়েছিলাম ব্যক্তিগত পলিটিক্যাল পার্টির তরফ থেকে। কিন্তু আজকে যে ঘটনাটা যদি এরকম হয়ে থাকে, মোস্ট আনফর্চুনেট। এবং যে জায়গায় চিফ মিনিস্টার বলেছে যে উনি ব্যাপারটা দেখবেন এবং দেখছেন, তো this is most unprecedented. তো ঘটনা হওয়া উচিত না। কাজে যদি এরকম হয়ে থাকে, এটা মোস্ট আনফর্চুনেট বলে আমি মনে করি। আর এরকম না করে বরঞ্চ ক্ষমতাও শেয়ার করবে আর এরকম ঘটনাও ঘটাবে, এটা তো ঠিক না। কিছু করতে গেলে বেস্ট হবে, অপশন হবে you support withdraw from the state government. অনেক ইস্যু রয়েছে, ডেমোগ্রাফি চেঞ্জ হচ্ছে রাজ্যের। সিএএ নিয়ে তিপ্রা মথার স্ট্যান্ড কি? সিএএ নিয়ে তিপ্রা মথার স্ট্যান্ড কি? তো বিজেপির স্ট্যান্ড তো আমরা জানি, they want to implement CAA এবং শুরু করেছে। তো কিভাবে এরা ঘর করছে? বিভিন্ন ইস্যু রয়েছে, অর্থনৈতিক ডিপ্রাইভেশনের ইস্যু রয়েছে, এডিসিকে কাজ করতে দিচ্ছে না, ইস্যু রয়েছে, নানা ইস্যুর প্রেক্ষিতে you withdraw the support from the government instead of doing all this nuisance act. সরকারও থাকবে, ক্ষমতাও ভোগ করবে, সমস্ত কিছু পাওয়ার প্রিভিলেজ এনজয় করবে, আবার এই তামশাগিরিও দেখাবে, সেটা হতে পারে না। এটা নাটক বলে আমি মনে করি। MLA Sudip Roy Barmani kok silsamung hasteni dal bidal kokthum bedego awaimung khlaijakmani yagulo hasteni thwngkwrwng tongkhoro nukjakha uphla kaphla tei tongphlamung. Phiyaba tabuk sak jora Tipra Mothani phaising twi ongkhorya kho kaisa phirokmung. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo TR0183644 marini khungsa auto malkhungo manjakha kwbangma marini phekjaknai SP tablet. Patimungo khoroktham drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha NCC thanani police. Borokni mung Prodip Debnath, Kishore Modak tei Paritosh Biswas. Watwini bising bising phano choliwi tongo drugs baniya khlainairokni supply tei paimung phalmung. Aboni bagwino koktisal horo NCC thanani police rokni thani huijak koktwma sokpaimani. Heritage Park amchaio auto malkhung bai khe phalwi tongo phekjaknai drugs hwnwi. Koktwma mankheno Heritage Park bwskango thangwi drugs phalwi tongnai TR01H3644 marini auto malkhungno kasokha police. Paithago auto malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini SP tablet. Hatio aboni hatidor 40,000 ni slai phano kwbang wngnai. Patimungo khoroktham drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha NCC thanani police. Borokni mung Prodip Debnath, Kishore Modak tei Paritosh Biswas. Tangsalo borokno dorbar nogo tisajaknai hwnwi sakha NCC thanani SDPO Subroto Bardhan. ট্যাবলেটগুলো আপনারা উদ্ধার করেছেন, এগুলো কি কি বিষয়ে এবং কোথা থেকে উদ্ধার করেছেন? Good afternoon, আমি এসডিপিও এনসিসি। আমার পাশে আছেন NCC officer in charge station. তো গতকাল 1/6/2025 সন্ধ্যা অনুমান 4:30, 5টার সময় আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে হেরিটেজ পার্ক এলাকায় কিছু লোক আসবে, কিছু ড্রাগ থাকতে পারে। সেই ইনফরমেশনে OC NCC PS তার টিম নিয়ে সেখানে অ্যাম্বুশ বসেন এবং অনুমান 5টার দিকে একটা অটো গাড়ি আসে। তার মধ্যে তিনজন যাত্রী ছিলেন, দুজন যাত্রী এবং একজন ড্রাইভার। তো ওদেরকে সন্দেহজনক অবস্থায় পেয়ে ওদেরকে ডিটেন করা হয়। ওদের জিজ্ঞাসাবাদে সন্দেহ হয়, সঙ্গে সঙ্গে আমিও ঘটনাস্থলে পৌঁছাই এবং ওদেরকে তল্লাশি চালিয়ে ওদের কাছ থেকে আমরা 384টা এসপি ট্যাবলেট, যেটাতে ট্রামাডল, কন্ট্রাব্যান্ড আইটেমস আছে, আমরা রিকভার করতে সক্ষম হই এবং তিনজনেই এই কাজের সঙ্গে যুক্ত ছিল এবং ওরা এই জিনিসগুলো নিয়ে হেরিটেজ পার্ক এলাকায় এসে এগুলো বিক্রি করার উদ্দেশ্যে এসেছিল। তো সঙ্গে সঙ্গে ওদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করে থানায় নিয়ে আসি। সঙ্গে একটি অটো গাড়ি ছিল, সেটাও আমরা সিজ করি। আজকে ওদেরকে আদালতে প্রেরণ করা হবে রিমান্ড চেয়ে। আচ্ছা, তারা কোথায় বাড়ি, তাদের বাড়ি এবং কি তারা এই ব্যবসাটা কেন করছে, কি কিছু? এটা তারা এই ড্রাগগুলা অনেক সময় বিক্রি করে। তো আমাদের কাছে খবর ছিল, আমরা অনেকবারই রেড করেছি, কিন্তু কালকে আমরা সক্ষম হয়েছি ওদেরকে আটক করতে। ওদের বাড়ি প্রত্যেকেরই কাছাকাছি, নন্দননগর, শ্যামলীবাজার এরিয়ায়। তারা কোথা থেকে কিনছে, কি কিছু এখন পাওয়া গেছে? না, এখনো কিছু বলছে না, তবে আমরা ওটার কোথা থেকে প্রকিউর করেছে এটা আমরা বের করব। আর এই জায়গাটায়, মানে যে জায়গাটাতে আপনি বলছেন, হেরিটেজ পার্ক সংলগ্ন, প্রায় সময় দেখা যায় এখানে একটা নেশার মানে রমরমা। হ্যাঁ। পুলিশের মানে এই জায়গাতে মানে স্থায়ীভাবে কোনো ব্যবস্থা করার কোনো পরিকল্পনা রয়েছে? হ্যাঁ, অবশ্যই এই ইনফরমেশনটা আমাদের কাছেও আছে, সেই জন্য আমরা সবসময় আমরা ওখানে টিএসআর এবং পুলিশ দিয়ে পেট্রোলিং করাই। তো এই জন্যই আমরা সাকসেস পেয়েছি। এই ইনফরমেশনের ভিত্তিতে আমরা আগামী দিনও আমাদের এই অভিযান চালিয়ে যাব। তাদের নামগুলা? তাদের নাম একজন প্রদ্যুৎ দেবনাথ, একজন কিশোর মোদক, আরেকজন পরিতোষ বিশ্বাস। স্যার, বাজার মূল্য কত হবে? অনুমান বাজার মূল্য 40,000-এর মতো। NDPS Act kerongo FIR naharwi borokno arrest khlaimani yagulo borokni logio kwrwngjak tei kubun drugs baniya khlainairokno romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. BSF jawan rok bai silai kokjagwi thwikha Bangladeshni khoroksa sikok. Silai kokjagwi thwinaini mung Pradip Boido. Patimung Kailashohorni Rangamati Panchayatni Devipur Border amchaio. Koktisal sanja jorao Kailashaharni Rangamati Panchayatni Devipur border amchaio duty tongnai BSF jawanrokno achomsa hadul khitar phaikha kisaswk border sakatwi smugglerni samung khlainai siklarok. Aboni logi logi da kubuk bai BSF jawanrokno borderni kutulwi thangnani damrok murkha borok. Phiyaba kha logwi tongwi yak tisawi borokno aroni kutulwi thangdi hwnwi dagikha BSF jawanrok. Haiphano paithago Bangladeshni a smugglerrok belai barimani bagwi sak sakno mwthangnani bagwi guli khlainani nangkha BSF. BSF ni gulio khoroksa Bangladeshi sago dukhu mankha, phiyaba bono khibiwi kharwi thangbaikha tei kubun smugglerrok. Paithago Kailashahar sakham nogo tubui phaikha BSF rok. Haiphano bono thwikha hwnwi sakha sak nainairok. BSF bai guli kokjagwi thwinai a borokni mung Pradip Boido hwnwi sakha bwta Joyonto Boido. আমার নাম জয়ন্ত বৈদ্য, দত্তগ্রাম বাড়ি। আমার ছোট ভাই কালকে আসরের বাজারো গেছে। বাজারো যাওয়ার পরে আর সে আবার বাড়িতে আর ফিরিয়া আসছে না। অখন আমরা ভাই, আমার ভাই সারা রাত্রে খোঁজ করছি, কিন্তু আমার ভাইরে আমি পাই নাই। আজকে সকালে জানলাম যে ইন্ডিয়া বিএসএফে গুল্লি করি আমার ভাই মারা গেছে। অথচ আমার ভাই কৈলাসহর হসপিটাল আছে। এরপরে আমরা সকালে বিজিবির কাছে গিয়া জানাইছি, বিজিবি কইছে তারা জানছে না। অথচ এরপরে আমরা কুলাউড়া থানায় আইয়া জিডি করতে আসছি। তো এটাই আমার আবেদন যে যত দ্রুত আমার ভাইটারে যেন আমার হাতে পৌঁছানির চেষ্টা আপনারা করেন যেন। আমি সরকারের কাছে জানাইতেছি যে আমার ভাইর লাশটা যেন অতি তাড়াতাড়ি যেন আমার ভাইর লাশটা যেন আমি শরীফপুর ইউনিয়নের 9 নম্বর ওয়ার্ডের মেম্বার আমি। তো প্রদীপ বৈদ্য যে, সে আমার এলাকার দত্তগ্রাম তার বাড়ি, তার বাবার নাম হইল শৈলেন্দ্র বৈদ্য, বয়স হবে তার আনুমানিক 20-22 এরকম হবে। তো সে গতকালকে থাকি তারে খুঁজ করি পাওয়া যায় না, তার বাড়ির খুঁজ করি পাইরা না। সকালে আমরারে জানাইছইন, তো আমরাও গেছি। তারপরে বিভিন্ন সূত্রে আমরা খবর যেটা পাইছি আর কি, যে ভারতর বিএসএফে তারে গুলি করি তারে মারছে। এবং বর্তমানে তার লাশটাও আছে, আমরা জানছি যে ইয়ে কৈলাসহর একটা হসপিটাল আছে। তো আমরার দাবি হইল গিয়া যে গরিব মানুষ খুব হত দরিদ্র, তার বাবাও অসুস্থ মানুষ, ঘর বৈঠকি। তো আমরা যাতে খুব দ্রুত তার লাশটা ফেরত পাই বাংলাদেশ, আমরারে সহযোগিতা করার লাগি। Patimungni koktwma mankhano amchaio thangwi sokha Kailashahar bwkhasteni SDPO Jayanta Karmakar tei Irani thanani OC Orunodoi Das. Bureau Report, Chini Khorang. Bupha tei bwslano degar surwi kwlangwi jaga phalmani 11 lakh 50,000 rang segwi twlangkha sikokrok. Patimungni yagulo twlangjakha borokno Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Bishalgarh thanani Gokulnagar Astamatha amchaio. Sikok dakait tei lutpat khlainairokni bokhorok chakha Bishalgarh. Sal kwthang kwthangno bupha tei bwslano degar surwi kwlangwi jaga phalmani 11 lakh 50,000 rang segwi twlangkha sikokrok. Patimungni yagulo twlangjakha borokno Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Patimung Bishalgarh thanani Gokulnagar Astamatha amchaio. Patimungno kitingwi Bishalgarh amchaio nukjakha uphla kaphla, koktwma mankhaino amchaio thangwi soikha police. Koktwmao saimankha tang salo jaga thai phalmani rang tubui nogo kiphilwi tongmani Motinagar amchaini Harish Miya tei bwsla Sagar Miya. Phiyaba Gokulnagar Astamatha amchaio soi kheno lama kasui borokno degar surkha khoroktham bororok. Aboni yagulo borokni yakni 11 lakh 50,000 rang segwi kharwi thangbaikha sikokrok. আজকে আমরা স্যার গেছিলাম বিশালগড়, বিশালগড় আইটেম নিয়েছিলাম। এই আপনার বুয়া মাথাতে ঢুকছি, জায়গার নাম কি করতে পারি না। তো একটা রোড আছিল আর কি, ভাঙ্গা রোড। উঠতেছিলাম, ভাই শ্বশুর বাড়ি থেকে টাকা বেচে টাকা আনছি, আমি বিদেশ যাবো নাকি ইউরোপের নাকি। কত টাকা? 11.5 লাখ টাকা। তো এই আটটার মাঝে তারা জঙ্গল থেকে তিনজন বাইরে এসে ছুরি দিয়ে হামলা করছে, হামলা করে ছিনতাই করে সব টাকা নিয়ে গেছে। কয়জনের উপর হামলা করছে? এই তিনজন। নাম কি? নাম তেমনি চিনি না। যারা হামলা করছে তারা চিনো না? না, না। তোমার উপর হামলা করছে, আর কার উপর হামলা করছে? বাবার উপরে, ওই বাবা ওই দিকে। নাম কি? হারেজ মিয়া। বাড়ি কোনখানে? ফুলতলি মতিনগর, 98 গেটের ভিতরে। আর তোমার নাম? সাগর মিয়া। Koktwma mankhano amchaio thangwi soikha Bishalgarh thanani police. Samung sitra khlainairokno romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Katakel tei Saidra twisani twi laimani tomarino bangrwi manya hinkhe watwini twi ba lukurokni nok bisingo tei phalnogo hapsinaino ble. Twi lainani lama se kwrwi hinkhe biyango thangsinai ba watwini twi. Tangsalo Congress Bhabono kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino kok sujamung tisaka Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Watwi kwbang phaikha hinkhe bisi brumno jwngjalo klainani nango hasteni lukurok. Yaksi hapang eba BJP hapang keboni hapangni jorao phano Jwngjalni yokliya Rajakhor Agulini lukurok. Damnwi romwi thakphlaiya khe watwi phaimani baino bwsang jora Rajakhor Agulini laharo kasaka twi. Abono twino haste haphangno kaisa kainwi kok kwchang yapharkha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Tangsalo Congress Bhabono kaisa kokthum panda khlaiwi koksilsamung tisakha Congress ni haste achukphang Ashish Kumar Saha tei MLA Sudip Roy Barman. Kokthum pandao MLA Sudip Roy Barman koksilsamung tisakha Smart City project ni bisingtwi khlaijakmani cover drain tei lama kuchuk khlaijakmani samung humungno twiwi. Bo sakha hakotorni kaisa hasteo phano kwrwi lamani kuchugo kasanai tei bororokni nok tolao tongnai. Aboni bagwi lamani twi lukurokni nogo hamnani nango. Watwi phaikhe twi thangnani lama kwrwi. Aboni logi logi Katakhal tei Saidara twisani twi laimani domarino bangrwi manya hwnkhe watwini twi ba lukurokni nok bisingo tei phalnogo hapsinaino bwle. Twi lainani lama se kwrwi hwnkhe biyango thangsinai ba watwini twi hwnwi. আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলনটা সরকারকে ক্রিটিসাইজ করার জন্য না, সরকারের কাছে কিছু জিনিস উত্থাপন করা, যাতে সরকার অ্যাক্ট করে, কাজ করে। আজকে যে কথাগুলো বলবো, আপনারা নিশ্চয়ই এসএম বিধানসভার ভেতরেও ছিলেন। দয়া করে আপনারা গত বন্যার পর অ্যাসেম্বলির মধ্যে কংগ্রেস দলের তরফ থেকে রাজ্যবাসীর স্বার্থে গঠনমূলক বেশ কিছু প্রস্তাব দেওয়া হয়েছিল, কিন্তু দুর্ভাগ্য আমাদের, সরকার এগুলোর উপর কোনো ধরনের কাজ করতে আমরা দেখতে পাচ্ছি না। আশিসবাবু যে কথাগুলো বলেছেন, আমি পুনরাবৃত্তি করতে চাই না। সারা রাজ্যে একই অবস্থা। বৃষ্টি হলেই শহরগুলো, গ্রামগুলো জলমগ্ন, বিশেষ করে আগরতলা শহর। এটা নতুন কোনো সমস্যা নয়। বামফ্রন্টের জমানায় শুধু একটা কথা শুনতাম যে আগরতলা শহরটা একটা কড়াইয়ের মতো, জলটা বেরোবে কোত্থেকে? মানিক সরকার, মানিকদের এই কথাগুলো আমাদের বিধানসভার ভেতরে বাইরে শোনাতেন, তাদের ব্যর্থতা আড়াল করার জন্য। সরকার বদল হলো, প্রতিশ্রুতি ছিল যে আগরতলা শহর কোনো অবস্থাতে জলমগ্ন না হয়, তার ব্যবস্থাপনা ওনারা করবেন। এই বিজেপি সরকারের যিনি প্রথম মুখ্যমন্ত্রী ছিলেন, উনি বললেন, "আগরতলা শহরকে আমরা ভাসতে দেবো না, হাওড়ার উপর আমরা বাঁধ নির্মাণ করব।" আমি শুধু আপনাদের মনে করিয়ে দিচ্ছি। এই কথাটা কেন আমি এখানে বলার চেষ্টা করছি? এই কথাটা একজন ব্যক্তি বিশেষ ওনার চেয়ার থেকে বলা হয়েছে। এই কথাটার পেছনে কোনো সায়েন্টিফিক কোনো চিন্তা ভাবনা ছিল না, কোনো টেকনোক্রেটস, এক্সপার্ট যদি বলতো, ওনাকে অ্যাডভাইস করতেন, তারপরে উনি কথাটা বলতেন, আমাদের কোনো বলার ছিল না। পত্রিকার শিরোনাম ছিল, হাওড়া নদীর উপর বাঁধ নির্মাণের প্রেক্ষিতে আগরতলা শহর জলমগ্ন হবে না। এটা হলো না। প্রধানমন্ত্রী, কেন্দ্রীয় সরকার, আমাদের স্মার্ট সিটি প্রকল্পে অর্থ প্রদান করেছে। এখানে টাটা একটা সংস্থাকে কনসালটেন্সি হিসাবে স্মার্ট সিটি জন্য এই জল নিষ্কাশনী ব্যাপারে ওনাদের হাতে দায়িত্ব সঁপেছেন। ওনারা ক্যাচমেন্ট এরিয়া কথা এই যে এখন যে বলা হচ্ছে, শুনতে পাচ্ছি 31 তারিখ 200 এমএম বৃষ্টি হয়েছে। হ্যাঁ, হয়েছে। That is a catchment area. এটার উপর ডিজাইন করেই টাটা কনসালটেন্সি এই যে বৃষ্টি, 1 ঘন্টায় 2 ঘন্টা সমানে বৃষ্টি হলে কত জল, 200 এমএম মিনস আনুমানিক 8 ইঞ্চি, ধরুন 8 ইঞ্চি। তাহলে এই 8 ইঞ্চি জল জমার কথা। যদি সঠিকভাবে জল নিষ্কাশনী হতো, 200 এমএম rainfall means 8 inch. তাহলে এই আগরতলা শহর, রাজপথ, কোমর, মাথা অবধি বা বিভিন্ন আশপাশের এলাকায় এরকম ভাবে জলমগ্ন হওয়ার কথা না, যদি আমরা এই জলটাকে সঠিকভাবে আমরা ক্যাচমেন্ট এরিয়া ধরে ধরে যদি আমরা ড্রেনগুলো আমরা সঠিকভাবে নির্মাণ করতাম, তাহলে তো এই জলমগ্ন হওয়ার কথা না। Abo hai kheno MLA Sudip Roy Barman haste haphangno koimung narwkha plastic ni bag, plastic bottle tei flex ban khlainani bagwi. Lukurok plastic bag, plastic ni bottle tei flex lamani gana gini o khibimani bagwi paithago drain o kwlaiwi drain muthupjagwi thangmani bai watwi phaimani jorao drain block wngo hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Haino hai manwi khwnwi khongnani thangwi khoroksa sikok amchaini lukurok bai botok khlaijakha. Amchaini lukurok bai botok khlaijakmani yagulo bini scooty malkhung yakarwi a sikok patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Patimung Bishalgarh Morabari amchaio. Abo hai kheno a patimungno nugwi amchaini lukurok Bishalgarh thanani police no rohorkha koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. পাড়ার মধ্যে ওই বাড়িতে একটা চোর ঢুকছে। ঢোকার পরে আমরা ধাওয়া করছি, ধাওয়া করার পরে চোর জুতা মুতা ফালাইয়া, স্কুটি মুটি ফালাইয়া পাইছে। হ্যাঁ, নাম জানতে পারছেন নি? হ্যাঁ, নাম মানে জানি না, এমনি মুখ চিনা চিনি, গৌতম কলোনি বাড়ি। কি নাম এই জায়গাটা? এটা মোড়াবাড়ি। যে ভাই ঢুকছে, বাড়ির নাম, মালিকের নাম কিতা? এমনি বাড়ির মালিক তো মারা গেছে, এমনি বাড়ি ওখানে, তার নাম জানি কিতা? এটা এমনি তার বাবার নাম সুভাষ দেব আর কি, মারা গেছে। আপনারা কি দেখে দৌড়ানি দিছেন না বাড়িত গিয়া পাইছেন? বাড়িত গিয়া পাইছি। পাওয়ার পরে দৌড়ান্তি তো না, হ্যাঁ, বাইক গিয়া গেছে। আপনারা ধরতে পারছেন না? জুতা টুতা ফালাইয়া না, ধরতাম পারছি না। কি দেখছেন বাইক গিয়া? বাইক গিয়া দেখছি, হ্যাঁ, কোনো কিছু একটা চুরির ইয়া করতেছে। করার পরে দৌড়ান্তি দিছি, পরে ওই শাবলটা আসলো। মারতে হয়েছে এটা দিয়ে। এখন ওরে কি ধরছেন না? না, না, ধরতে পারছি না। বাইক গেছে কেন কিতা? বাইক গেছে গা, কিন্তু এনে কিছু কিলমুরা খাই গেছে। লগে কি আছিল? লগে একটা শাবল আছে। আর? আর কিছু না। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tipra Mothani phano kasui manliya haste police. Police ni bwskango no Gumoti Hangkor DM office tala khabrai rwkha YTF ni siklarok. Thalik buphang kaijak hai khe thong thong bachaui naisingwi tongkha police. Abo hai kheno aswk Udaipur SDM office, Kotbuk SDM office tei Kakrabon block office nogo tala khabrai rwkha YTF ni siklarok. Gumoti DM office tala rwjakmani patimungno Tipra Mothani drama hwnwi sakha Congress bodolni MLA Sudip Roy Barman. CAA no twiwi Tipra Mothani stand tamo, hakhe ba hapangni ongkhorwi phaidi ta hwnwi sumung tisakha MLA Sudip Roy Barman. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo TR01H3644 marini khungsa auto malkhungo manjakha kwbangma marini phekjaknai SP tablet. Patimungo khoroktham drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha NCC thanani police. Borokni mung Pradip Debnath, Kishore Modak tei Paritosh Biswas. BSF jawan rok bai silai kokjagwi thwikha Bangladesh ni khoroksa sikok. Silai kokjagwi thwinaini mung Pradip Boido. Patimung Kailasahar ni Rangamati Panchayat ni Debipur border amchaio. Bupha tei bwslano degar surwi kwlangwi jaga phalmani 11 lakh 50,000 rang segwi twlangkha sikokrok. Patimungni yagulo twlangjakha borokno Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Bishalgarh thanani Gokulnagar Asnamatha amchaio. Katakel tei Sadra twisani twi laimani domarino bangrwi manya hinkhe watwini twi ba lukurokni nok bisingo tei phalnogo hapsinaino bwle. Twi lainani lama se kwrwi hinkhe yango thangsinai ba watwini twi. Tangsalo Congress Bhabono kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino kok sujamung tisakha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Haino hai manwi khwnwi khongnani thangwi khoroksa sikok amchaini lukurok bai botok khlaijakha. Amchaini lukurok bai botok khlaijakmani yagulo bini scooty malkhung yakarwi a sikok patimung thaini khari thangmani koktwma. Patimung Bishalgarh Morabari amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Khowai twimani twi berem kuchugo kamani bagwi Koilanpur Gilatoli amchaini lama kwagwi tongkha. Swkangni simi kaham khe saktharmung naharjakyani bagwino deramungo klaijak tabuk. Abai hwnwino kok silsamung rwkha Gilatoli amchaini lukurok. এ কোন একটা যাইবো গা, যাইতাছে, ভাঙতাছে। Abo hai kheno amchaini lukurok teibo sakha a twini lama khaksa kwagwi tongkha hwnwi. Jora tongsani abono kaham khe naikolwi saktharmung naharjakya hwnkhe belaino deramungo kwlainai a amchaini lukurok abono srai srai kheno nukjakha hwnwi. এটা ভাঙতাছে তো কি করবেন এটা? গিলাতলি খোয়াই নদীর যে ভাঙন, রাস্তার এই যে পিচ রাস্তা, পিচ রাস্তা পর্যন্ত ভাঙছে, কন্ট্রাক্টরের কাজ নিচে কয়েকটা বোল্ডার ফালাইছে, এখন পর্যন্ত কাজ হইতেছে না। কন্ট্রাক্টরে কি করে তা আমরা বুঝি না এলাকাবাসী। এখন এদিকে যানবাহন চলাচল বন্ধ অবস্থা। এখন তো বর্ষা চলতেছে, এখন তো ভাঙতেছে না? ভাঙতেছে। এই বর্ষার আগে কি কাজ করছে না এটা? বর্ষার আগে তো কয়েকটা বোল্ডার শুধু ফালাইছে। যেভাবে ভাঙতেছে, কিতা মনে করেন, কিতা হইব এটা? শেষ পর্যন্ত এটা এদিকে যানবাহন চলাচল বন্ধ হয়ে যাবে। এটা কোন রুট এটা? গিলাতলি পঞ্চায়েত। রাস্তা কইতে কই যায় এটা? রাস্তা তেলিয়ামুড়া থেকে খোয়াই অব্দি। নদীর কিরকম এখনো স্রোত আছে? এখন জল প্রায় পার থেকে 3-4 হাত নিচে আছে। 3-4 হাত উপরে উঠে, রাস্তার উপরে উঠে। এখনো কি ভাঙতাছে নি? ভাঙতাছে। Teliamurani simi Hironmoni Kokthum, Chini Khorang. Watwi phaiwi nokhuk deramungo klainai Pulin Bihari Debnathni nogo thangwi naikha Forward Blockni adong Partho Ranjan Sarkar. Aswk watwi phaiwi deramungo klainairokno haphangni bwkhaktwi nangmani chubachu rwjaknani bagwi koimung narwkha Forward Blockni adong Partho Ranjan Sarkar. Char salni simi hasteo thakphlaiya khe watwi phaimani bai deramungo kwlainani nangkha tongkosong lukurok. Abo hai kheno thakphlaiya khe watwi phaimani bai Municipal Corporation Ward nong 45 ni tongnai Pulin Bihari Debnathni tongthai nok deramungo kwlaikha. Aboni bagwi tangsalo Forward Blockni adong Partho Ranjan Sarkar a patimung thaio thangwi berai naikha. Abono karwibo a salo kok sanani thangwi sakha haste haphang Smart City khlaina bagwi samung bwtang yago naharmani, drain clean khlaijakya wngwi twi kwchaui tongmani bagwi abo hai patimung patikha hwnwi. যে দাঁড়িয়ে আছি, এটা হলো 14 বাজারঘাটের 61 নম্বর বুথ, জায়গার নাম শ্রীপল্লী বাজারঘাট। গত 31 তারিখের এই অকাল বর্ষণের ফল এটা। আর কালে যখন বর্ষণ হবে, এই এলাকায় প্লাবিত হবে, শত শত পরিবারের এরকম এফেক্টেড হবে, এটা আমার ধারণা। ঘটনা হচ্ছে কি, গত 31 তারিখের যে জলটা এই উত্তর থেকে দক্ষিণে তাদের বাড়ির পাশ দিয়ে একটা ড্রেন, যেটা গিয়ে রেল রাস্তায় নেমেছে, রেল রাস্তা থেকে পশ্চিম দিকে জলটা পাস হয়। বিগত 31 তারিখের যে ফ্লাডে এফেক্টেডটা কী করে হয়েছে, এই রেল যখন তার রেলের যে ফ্লাইওভারটা করে, ফ্লাইওভারের যে জমি, এটা ছিল জমি, এই জমিকে ভরাট করে এই বাড়ি থেকে অন্তত 10 ফুট উঁচু করে দিয়েছে ওরা। এটা আনসাইন্টিফিক্যাল। রেল ওই তার ফ্লাইওভার পিলার করতে গিয়ে, ফ্লাইওভারকে সংরক্ষিত করতে গিয়ে, সুন্দর করে এস্টাবলিশ করতে গিয়ে সাধারণ মানুষের কথা তাদের মাথায় নেই, ছিলও না। না থাকাতে তারা সাইন্টিফিক্যাল এবং টেকনিক্যাল দুটো ভুল করে গেছে। তাদের ভুলের কুফল আজকে এই শ্রীপল্লীর 61 নম্বর বুথের সাধারণ মানুষ যারা শান্তিপূর্ণভাবে ঘরবাড়ি করে দীর্ঘদিন বসবাস করছিল, তারা আজকে লক্ষ লক্ষ টাকার এফেক্টেড, বাড়িঘর ধ্বংস হয়ে তারা মানে রাস্তায় বসার অবস্থা হয়ে গেছে। আমি এসে তাদের খবর নিলাম। খবর নেওয়ার পরে এই এলাকায় এটা বলা উচিত আমার দরকার যে কম করে 50-60টা পরিবার এই ড্রেনের কারণে জল পাসিং না হতে পেরে এই ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে আজকে। এই বাড়িটা বিশেষ করে বেশি ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, ওদের পুরো বাড়িটাই ভেঙে চুরমার হয়ে গেছে। তারা সপরিবারে আমাদের এলাকার মানুষ, গার্জিয়ানরা বারবার রেল কর্তৃপক্ষের কাছে কিংবা বর্তমান বিধায়িকা বা মিউনিসিপ্যাল কর্তৃপক্ষের কাছে বারবার জানিয়েও তারা কোনো ধরনের সদুত্তর কিংবা রেজাল্ট তারা পায়নি। এখন অবধি আমাদের এই পৌরসভার যিনি রক্ষক, উনি স্মার্ট সিটি বানিয়েছেন, এটাও স্মার্ট সিটির একটা অঙ্গ। এই হচ্ছে আপনারা দেখে যাচ্ছেন স্মার্ট সিটির অঙ্গের মানুষের দুর্দশা। আমি ওনার কাছে আবেদন রাখবো, উনি অতি সত্বর এই জায়গা পর্যবেক্ষণ করে প্রতিটা পরিবারকে যেন আর্থিক সাহায্য এবং তাদের বেঁচে থাকার লড়াইয়ে, তাদেরকে বেঁচে থাকার লড়াইয়ে যেন তাদের পাশে উনি দাঁড়ান, ওনার কাছে আমি একান্ত আবেদন করব। উনি একজন ভদ্রলোক, ভালো মানুষ, উনি মানুষের কাজ করবেন, এটা আমি আশা রাখি। Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Watwi phai Botolo Simalung twi lommani thaino tangsalo berai naikha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar. Aswk bini logio tongkha Puro Nigom ni tei kubun kuchuk adongrok. Hasteo thakphlaiya khe watwi phaimani bai Rajakhor Agulini dalbidal amchaio twi lommani. Abo bai tongkosong lukurok jwngjalo kwlainani nangkha. Abo hai kheno Bortola Simalung kotor bo twi tolao kwlaimani. Tangsalo a thaino berai naikha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar. Aboni yagulono a Simalungo tongmani gas tei electric thapa joto kaham tongo hwnwi kokthum panda khlaiwi sakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar. সাধারণত ভারী বর্ষণে সারা রাজ্যের সঙ্গে আগরতলা শহরও বিভিন্ন জায়গায়, শহর সহ বিভিন্ন জায়গায় জল জমেছিল, কিন্তু শহরে প্রায় 3 ঘন্টার মধ্যে জল নেমে গেছে। কিন্তু হাওড়া এবং কাটাখাল নদীতে জল বৃদ্ধি পাওয়াতে এই উপকূলবর্তী যারা সমতলে থাকেন, বিশেষ করে নদীর পাশে, তাদেরকে নিরাপদ আশ্রয়স্থলে আসতে হয়েছে বিভিন্ন সরকার অনুমোদিত শেল্টার হাউসে। সরকারি ব্যবস্থাপনায় এবং আগরতলা পৌর নিগম, বিশেষ করে বিজেপির কার্যকর্তারা বিভিন্ন প্রান্তে তারা কাজ করে তাদেরকে খাওয়ার দেওয়া, তাদেরকে সুরক্ষিত রাখা, এই সমস্ত ব্যবস্থাপনা এবং মেডিকেল ক্যাম্প করা হয়েছে। পাশাপাশি আমরা লক্ষ্য করেছিলাম যে আগরতলা যে মহাশ্মশান যেটা, বটতলা দশমীঘাট যেটা, এটা যেহেতু হাওড়া নদীর জল বাড়াতে প্রায় 2 দিনই বলতে পারেন স্টপ দেওয়া হয়, এখানে করা সম্ভব হয়নি। গতকালকে আমরা বলেছিলাম, অনেকে দেহ নিয়ে এসেছিলেন সৎকারের জন্য। তো আমরা বলেছিলাম যে এটা নিকটবর্তী আপনার বাজারঘাটের বেলাবর গ্রাম পঞ্চায়েত, কালীঘাট সংলগ্ন, ওখানে জল উঠে গেছে, লাঠির মাধ্যমে খাওয়া দাওয়া অনেক করেছে। আজকে এখান থেকে শুরু হয়েছে, এখন অবধি 11টি দাহ করা হয়েছে। সব দিয়ে এসেছিল যাদের, তাদের সৎকার বা বিভিন্নভাবে গ্যাস চুল্লি দুটি চালু আছে, একটি চুল্লি চালু, তিনটি চুল্লি কাজ করছে। এখন পর্যন্ত আমি এখানে কথা তো বলেছি, সবাই অনেকটা আশ্বস্ত হয়েছে যে এখন এখানে দাহ করা যাবে। তো এটা একটা মহাশ্মশান, এখানেই সবচেয়ে বেশি দেহ নিয়ে আসে। তা আমাদের ব্যবস্থাপনার মধ্যে বা, কিন্তু এখন গ্যাস করা চলছে, চুল্লি চলছে এবং চুল্লিও সমান কাজ হচ্ছে। আমাদের স্টাফরা আছে, আমাদের আধিকারিক আছে, আমাদের এমএসি মেম্বার সর্ববাবু আছেন, আমাদের ডিস্ট্রিক্ট কমিশনার সহ, হেলথ অফিসার সহ, ইঞ্জিনিয়ার সহ, আমাদের এখানে যারা, সমাজে যারা আমাদের এই এলাকার যারা কার্যকর্তা আছেন, আমাদের এলাকার কর্পোরেটর, Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Bisi brumni hai kheno takhai bisio bo watwi twi lomwi nok huk yakarwi relief camp no tongthai nok swnamnani nangkha Uttor jilani Kurtigram Panchayat amchaini lukurok. Abo hai kheno relief camp o tongnairok sanmung tisakha haste hapang a patimungno twiwi saktharmung naharnani bagwi. Thakphlaiya khe watwi phaimani bai bisi brumni hai kheno taklai bisio bo watwi twi lomwi relief camp o tongnani nangkha Uttor jilani Kurtigram Panchayat amchaini lukurok. Amchaini lukurokni kaisano sanmung patimungno twi saktharmung naharjaknani bagwi. Abono karwibo sakha, relief camp o tongnani thai man phano tei kubuni kaham sep sap kwrwi hwnwi sakha aro tongnai lukurok. মানিকনগরের বাসিন্দা। আমরা তো সব বছরে বছরে যে জলবন্দী ওই অবস্থায় থাকি, কিন্তু আমরার একটা রিলিফ ক্যাম্প দিছে, কিন্তু রিলিফ ক্যাম্পটা যে দিছে, এটা খালি এমনি একটা থাকার ব্যবস্থা আছে, এখানে কোনো টয়লেট, বাথরুম কোনো কিছুই নাই। আর আইলে সব বছরে একটা একটা রিলিফ দেয়, দিলেও মানে এটা দেয়া তো আর অসুবিধা না আর কি, যেমন চিড়া, গুড়, কলা এইসব দেয়, এমনি চাউল ডাইল এটা কিছু দেয় না। আরও তো আমরা চাই যে এই জলবন্দী অবস্থা থেকে যে একটা সমস্যার সমাধান করার লেগে সরকারের কাছে এটা আমরা একটা দাবি আর কি। কত পরিবার আপনার? আমরা আছি 42 পরিবার। এই 42 পরিবার জলমগ্ন অবস্থায় এখনো আছে আর কি। প্রত্যেক বছরই এইভাবে সমস্যা হয়? হ্যাঁ, প্রত্যেক বছর বছরে আমরা এই সমস্যায় ভুগতে হয়। আমরা চাই যে সরকারের কাছে এই দাবিটা যে সমস্যা থেকে সমাধান করার লেগে। কতদিন যাবত এই জলমগ্ন অবস্থায় আছেন? আমরা তো আজকে 4 দিন। পরিস্থিতি কেমন বর্তমানে? বর্তমানে পরিস্থিতি তো খুব খারাপ, এখনো জল বাড়তে পারে, এটা এখনো কওয়া যাইতেছে না। জলটা কোথা থেকে আসছে? জলটা তো উপর থেকে, এটা তো আমি সঠিক কইতে পারতাম না। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai phalnogo sikok habwi nangmani manwi khwnwi khogwi twlangkha kisachuk sikokrokni bodol. Patimung Churaibari thana amchaio. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Churaibari thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai salnwi saltham romwi hasteo watwi phaimani bai jwngjalo kwlaijak tongmani tongkosong lukurok. Abo hai jorano samungo phwnangwi dalbidal thaio sikok hapkha. Abo haino hai phalnogo sikok habwi phalnokni dalbidal nangmani manwi khwnwi khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Churaibari thana amchaio. Patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. গেছে কালকে রাত্রে আমি গাড়িটা, গাড়ি দোকানে রাখিয়া, তালা মারিয়া আমি ঘুমাইছিলাম। তো ঘুমানোর পরে তো রাত্রে সকালে যখন উঠছি, উঠিয়া দেখি যে আমার গাড়িটা তালা ভাঙ্গা। তো ঘর খুলিয়া দেখি ঘরে গাড়ি নাই। তো ঘরে গাড়ি নাই, তে আমি তাড়াতাড়ি আশপাশ মানুষের আমি সব কথা কইছি, কথা সবরে যে ডাকলাম, ডাকার পরে দিয়া কইলাম যে ওরকম ওরকম, তারা তো সবে কইলো যে তারা কেউ কিছু বুঝছে না। তো আমি আশপাশ মানুষ মিলিয়ে তারা কইলো একটা পুলিশরে একটা ওই ইয়ে দাও, জিডি এন্ট্রি দাও। তো আমি জিডি এন্ট্রি একটা, থানাতে জিডি এন্ট্রি একটা দিছি। তো জিডি এন্ট্রি দেওয়ার পরে এই পুলিশ আইছে, আওয়ার পরে দিয়া তারা কিরকম মানে ইনকোয়ারি করছে আমি জানি না। আমি গাড়িটা তারা কিরকম ইনকোয়ারি করবো। আচ্ছা, তো আমি চাই যে আমি গরিব মানুষ, আমার গাড়িটা আমি যাতে পাই। আর গত আজ এক মাস আগে এই আমার পাশের দোকানে একটা ইয়ে হইছে, চুরি হইছে। আর নামটা কি? নামটা হইলো অরূপ মালাকার। আর আজকে, গেছে কালকে রাত্রে আমার গাড়ির সাথে দোকানে একটা চুরি হইছে। আমার গাড়িও গেছে, আর গাড়ির হইলো কালার হইলো লাল কালার, আর গাড়ির নাম্বার হইলো TR 05 ER 1621। আর Bureau Report, Chini Khorang. Watwi phaimani bagwi Mandai amchaini nok huk twi lomjak, nok kwakjak tei lama kwagwi bihalo klaijak lukurokno nainani thangkha Mandai Mondol Committee ni achukphang Abhijit Debbarma, Mandai Block ni Vice Chairman Bikash Debbarma tei Small Industries Corporation Limited ni Director Raju Rupini. Aswk Mandai block ni bisingo khopjaknai Ari ADC village tei Thaiplokphang ADC village amchaini jwngjalo klaijak lukurokno nainani thangkha borok. Abo hai kheno dakti dakti haphangni bwkhak tei nangmani chubachu khlaijaknai hwnwi kok rwkha Mandai Mondol Committee ni achukphang Abhijit Debbarma, Mandai block ni Vice Chairman Bikash Debbarma tei Small Industries Corporation Limited ni of Director Raju Rupini. Haste gwnangwi watwi phaima bai kwbangma jagani dera to klaijak, keboni nok nukhung baijak, keboni bil baijak, pukhiri baijak. Taklai Mandai amchaini nwng kaisa barja romnai wngwi biyang biyang naikol kha, tei bobo hai bobo hai nukha. Belai no hambai. Tini chwng o Ari ponchayat ni bising kwlaijak Balidum. Balidum o phai je miya o sang 2-3 din jora twi je watwi phaimani twi. Je haste gwnangwi no chini o Mandai bo obo haino je twi tor laimani, twi tormani bisingo je borokni je khoi khoti wngmani miya bo prai char pasta jaga o naikha chwng je aro je landslide wngwi je nogo ha kwagwi phaimani omo hai pas soi poribar mankha, lama rok bondo wngkha, aborok bo joto officially bai borok twlang laiwi bai khe chwng lama no phiyogwi riman. Obo hai khe PWD ni je SDO bo bai kok salai akui je lama rokno bai khe khola khlai man, poriskar khlai man hwnwi miyan simi samung chengwi tongo. Hai phano joto tiko khainani aswk pura to khlai maya kho, karon watwi wai tongo, taisa ha kokhlai phaio, amo bai pura khlai maya wng tongkha. Hwnkhe miya jehetu aswk jora rimaya bagwi tini taisa guri naiphaikha, tini haino hai chini oro Mandai block ni bising kwlaijak je Ari ponchayat hinwi tongo, Balidum je para. Oro prai 13 theke 15 poribar, obo hai joto twio borok kwlwkjak, je 2-3 din je lagatar watwi phaimani bagwi. Aboni bagwi o amchaini borok rokno abo taklai simi abo protek bosor obo hai wngo, o protek bosor wngmani karone oroni borok sob somoi obo hai je bongni watwi phaikha hwnkhe bongni je birman, o birman no twi borok ma tonglaio. Miya bo obo hai kheno oroni jara tongmaya nogo twi lomwi tongnai rok Mandai ni girls school twlangwi bongno kaisa camp mo khe tonlaikha, tonrwkha. Chanani akonani dipor rogo chwng je mansak jotono no je tiffin rok khlainani, breakfast khlainani jotono khlai rwkha sarik tai bono mai charwna bagwi mai mui chalaikha aro borok motamoti jotono kebono kemne sak rok dukhu mamano obo hai khobor le kwrwi. Hai phano nok nukhung belai khoti wngkha. Tai o amchai, bises khai o Balidum amchaio oro jehetu obo kuthuk tongmani bagwi oroni pukhiri hoite bongni mwkhwtwng thwkhwtwng je kaimani nok, jotono je tongmani jotono, jotono khoti wngbaikha. Bini logi logi oro wak pun tok abo hai suru se tongnani, mane bono wak pun rokno baisirwna bagwi borok rok onek hoirani wnglaikha. Kemni nogo ba wak tongo, kemni nogo tok tongo, obo hai khe khoi khoti wngkha, mane kosto khlai laikha borok. Hwnkhe aboni logi logi oro pukhiri jehetu twi bai nanglai tongo ba, prai pukhiri oroni je pukhiri tongmani jotono twi lomwi thangbaikha. Aboni bagwi ang kisa swkang oroni jara chini Mandai block ni je SA agriculture ni bo bai kok salaikha. Jara fishery department naikol tongnai, fishery department kok salaikha, chwng bahai khe sorkari scheme chwng riman, jehetu chini tabuk chwng saimano je chini deshni Pradhan Mantri Narendra Modi ji ni je uansukmung, chwng bahai khe borokno kaisa kaham jaga tuman, samni khoti wngkha, chwng o khoti wngnairokno bahai khe chwng kaham khe agini hai khe chwng phirogwi riman, jototoku parisak o jinis chwng chaitogwi tongo. Mandai simi Molini kokthum chini khorang. Tangsalo Gumoti hangkorni DM no sejawi hasteo haphaijak illegal migrants rokno kiphilwi rohorjaknani sanmungo Khwaini Tulasikar hatio khlaijakha khadumani rally. Bangladeshi go back! Manjakha Tipra Mothani Ashrambari Block President Khokesh Debbarma, Block Secretary Monoranjan Debbarma tei Ashrambari YTF TWF ni Mothani kubun ojamarok. Nare nok nukna je thanai 21 tarik bisingni Home Minister Amit Shah je Bharoto je Bangladesh, Pakistan, akhon je India baireni borok rok jara huijak ha tongmani rokno India ni government hoidal saklai rwkha je abono 1 mas ni bisingo no je ha tono taratari ongkhor ma thanai. Tini saklai rwmani twi chwng tini chini Tulasikar entire Ashrambari ni je onchol mono chwng je Bharat borso Home Minister Amit Shah no hambai janokna bagwi chwng tini oro rally khailaikha chini India government no hambai janokna bagwi abono taratari naikolwi je Bangladesh no taratari oro ni rwkhlai hornani bagwi. Tai kaisa hwnkhe nok nukna thanai koyek dino chini Gumotini je SDM, chini Korongkani Chakma, chini hani chini bubagra Maharaj no porjonto oro lathimung rikha. Norok nukna aro bibhinno samajik rok, buini dophani borok, jara media sidia hin tong tongnai, jara abo kintu abo buini ISI rokni moto rok wngna, YouTuber rok, borok tamo saka aro, naiki chini bubagra, ebong chini Tipra Mothano founder, chini bubagra, chini hani bubagra. Bono se kintu tini 10ta rogo hamna thangkhe tini manjak kintu 10ta abo bol. Bo sanjani 6ta 7ta thangwi aro thangmani kintu bono hamna riliya. Aboni pore bo, abono swkang chini Maharaj bo bai kwrwngna bagwi bibhinno chini ADC ni bibhinno kam kaj jora hamyani gunwi abono salai bai DM ni bai mamla ni nango kintu bo restriction riliya. Abono bo sotto jora rajya sarkar action nai kintu chwng nai tongla chwng kok choba kotor abono bo chwng khainai. Sir, tabuk hasteo kwbangma kwrwng kwrwng thaino Bangladeshi rok to salbrumno manjaklai tongmani. Hwnkhe tabuk obo Ashrambari constituency o bo kwbangma gana gini bo tongwi phano mano. Je lukurokno tam kok kwcharnai nugwi tongkha hwnkhe. Na, na, abono sanai chini joto lukurok, chini joto bisini, joto chini okra chakra, kuno party ya. Mo chini je Bangladesh ni borok rok, Bangladesh ni joto bibhinno baireni borok rok hap tongphai bagwi no. Chwng Tripura nok nukle chini Tiprasa oro minority wng thangkha. Oro chwng songkhalukhu wng thangkha. Abo kuno huijana kok kwrwi. Oro chwng songkhalukhu wngma karon no Bangladesh ni borok hapma bai chwng oro songkhalukhu wng thangkha. Je kuno borok nuk thok thok abo kintu sorkar no sawi nojoro tubui ba chwngno sawi nojoro tubui. Abo chwng sorkar nojoro nai. Rai Tripura ni sorkar bo nojoro karjokari khainani wngthung. Aboni bagwi chwng tini oro ni tei chini Bharat ni Home Minister Amit Shah tei Narendra Modi, Pradhan Mantri no hambai jano, mo ati sek sek phano joto chini okra chakra bwrwi bwrwi joto hambai jano. Khwaini simi Biplomni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Abona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chergoria, Mandai Bazar. Chini oro joto aa mano, katla, rui, milka, joto aa manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo, kaham khe grass carp rok tongo, kaham aa. Tei kom rate no manai, kom damwi no aa manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhe Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, ah jaga no manthoknai, aa kom rate o no manthoknai. By things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। Radhakrishna জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no Boisu tei Senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yapharo. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaio. Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp bo tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. courage to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণ কমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off manai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok manai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo manai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka, joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlaidi dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini Chini oro joto aa mano, katla, ruit, milka joto aa manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham aa. Tei kom rate no manai, kom damwi no aa manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, ah jaga no manthoknai, aa kom rate no manthoknai. Things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকুমার।